пултӑр, хисеплӗ куракансем, паянхи уяв каҫне хапӑл туса килнӗ хаклӑ хӑнасем. Добрый вечер, дорогие друзья! Пурне те курма ҫав тери хавас. Сывлӑх сунатпӑр, сывлӑх сунатпӑр та паян пирӗнпе пӗрле вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме йыхравлатпӑр. Ҫак илемлӗ залра пуҫтарӑнмалли сӑлтавӗ те ҫутӑ та ырӑ. Мӗншӗн тесен вӑл тӗнчери чи пысӑк савӑнӑҫпа, ҫуралнӑ кунпа ҫыхӑннӑ. Ку ҫеҫ мар паян эпир сирӗнпе харӑсах икӗ менелник паллӑ тӑватпӑр. Малтанах йышӑнса илсемӗр ҫак сӑвӑ йӗркисене. Эпӗ килтӗм хӑнана туссемпе шеп савӑнма, чӗререн уҫма чуна, ӑшшӑн-ӑшшӑн калаҫма. Савӑнса пӑхать тӑван, ҫепӗҫ сӑмахсем калать. Эх, килнишӗн тав, тавах, ыр суннишӗн те тавах. Ку вӑл паянхи уяв каҫӗн хуҫин Ирина Пономаревӑн тин пичетленсе тухнӑ «Манаймастӑп сана» кӗнекери сӑвӑ йӗркисем. Ӑна шӑпах паян пахалатпӑр. Чи пӗлтерӗшли, чи пӗлтерӗшли юлташсем, туссем, Ирина Пономарева шӑп та лӑп паян ҫут тӗнчене килнӗ ҫавӑнпа эпир ӑна тӳрех 2-5 паллӑ лартатпӑр та тӑвӑлӑн алӑ ҫупса сцена ҫине йыхравлатпӑр. Ирина Пономарева! Йӗри-тавра уйсем, хирсем, юхан шывсем те кӳлӗсем, симӗс вӑрман, хитре садсем, пурте вӗсем тӑван ҫӗрсем, тӑван ҫӗршыв, тӑван тавралӑх. Епле илемлӗ ҫут ҫанталӑк, унта пурӑнать маншӑн яланлӑх. Пуринчен хаклӑ тӑван халӑх. Юратнӑ ялӑн ҫыннисем, чӑнах та манӑн тусӑмсем, нихҫан асран тухманнисем, ватти-вӗтти пурте вӗсем, тӑван ҫӗршыв, тӑван тавралӑх, епле илемлӗ ҫут ҫанталӑк, унта пурӑнать маншӑн яланлӑх. Пуринчен хаклӑ тӑван халӑх. Савӑнӑҫра туяп хама, тӑван тавралӑхра кӑна манас ҫук нихӑҫан ҫакна. Тӑван ҫӗршыв пӗрре кӑна, Тӑван ҫӗршыв, тӑван тавралӑх, епле илемлӗ ҫут ҫанталӑк, унта пурӑнать маншӑн яланлӑх. Пуринчен хаклӑ тӑван халӑх. Тӑван ҫӗршыв, тӑван тавралӑх, епле илемлӗ ҫут ҫанталӑк, унта пурӑнать маншӑн яланлӑх. Пуринчен хаклӑ тӑван халӑх, унта пурӑнать маншӑн яланлӑх. Эпӗ сире паян ҫак залра питӗ хавас курма, питӗ кӑмӑллӑ эсир тӑван халӑх, тус-тӑвансем паян вӑхӑт уйӑрса ҫакӑнта ҫитнӗшӗн сире питӗ пысӑк тав. Тепӗр юрӑ сире валли парне пултӑр хамӑр тӑван ҫӗр ҫинчен тархасшӑн. Савӑнса калам, Чӑваш Ен салам, Алпарап сире, хам тӑвансене. Чӑваш Енӗме савса тӑван ҫӗрӗме юратса Халӑха сума суса яланах хисеп туса Ырӑ сунса алӑ парса чӑвашлӑха кӑмӑлласа пурӑнар чӑвашла савӑнса калам Чӑваш Ен салам Алпаров сире хам тӑвансене. Янӑратӑр ман чӗлхе чӑвашла юрларӑ пӗрле. Чӑвашлах юрлатчӗ те тӑван ен савать пире. Яланах кӗтет киле тав туса калап пил сӑмахӗ ӗмӗре. Савӑнса калам, Чӑваш Ен салам. Алпарах сире, хам тӑвансене. Хавасланса кар тӑрса ниме хыҫҫӑн савӑнса Уявра тухар ташша Сурхури Акатуя. Кунра и Питравра выляр кулар савӑнар ялан пӗрле вулар. Ҫӗрпӳ енӗсем, Елчӗк Муркашсем, Шупашкар енсем, пурте ентешсем. Савӑнса калам, Чӑваш Ен салам, Алпарах сире, хам тӑвансене. Савӑнса калам, Чӑваш Ен салам, Алпарах сире, хам тӑвансене. Тавтапуҫ. Ирина Пономарева! Нумех юлташсем, айтӑр-ха Иринӑна ҫуралнӑ кунпа саламласа хамӑр юратнине пӗлтерсе чунтан тепӗр хут хыттӑн алӑ ҫупатпӑр та саламлатпӑр! Саламлатпӑр! Тавах, тавах, юлташсем! Ҫапла, хуть ӑҫта пулсан та Ҫуралнӑ тӑван кӗтес яланах чӗрере, тет Ирина. Сӑмах май, Ирина Шупашкар тӑрӑхӗнчи Тойтерек ялӗнчен. Паян, паллах, Иринӑн ентешӗсем те ҫак уява йышлӑн пуҫтарӑнса килнӗ. Тавах сире, хӑнасем. Паян пӗрле ҫакӑнта пулнишӗн, инҫе ҫула кӗскетсе килнишӗн. Паллах, урӑхла пулма та пултараймасть чӑвашсен тӑванлӑх туйӑмӗ ҫав тери вӑйлӑ. Ахальтен мар ун пирки нумай-нумай юрӑ ҫырнӑ. Атӑл урлӑ каҫнӑ чух чӑваш халӑх юрри сирӗн умӑрта Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Василий Раймов. Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Калуш кайрӗ Атӑла, Калуш кайрӗ Атӑла. Калуш аса килмерӗ, Калуш аса килмерӗ, Тӑван асран каймарӗ, Тӑван асран каймарӗ. Атте тунӑҫ панине, атте тунӑҫ панине, Калушран та юратап, калушран та юратап. Атте тунӑ кил-ҫуртне, атте тунӑ кил-ҫуртне, Хуларан та юратап, хуларан та юратап. Анне пӗҫернӗ ҫӑкӑрне, анне пӗҫернӗ ҫӑкӑрне, кулаҫран та юратап, кулаҫран та юратап. Ҫичӗ ютсем хушшинче, ҫичӗ ютсем хушшинче, хам тӑвана юратап, хам тӑвана юратап. Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Калуш кайрӗ Атӑла, Калуш кайрӗ Атӑла. Калуш аса килмерӗ, Калуш аса килмерӗ, Тӑван асран каймарӗ, тӑван асран каймарӗ, тӑван асран каймарӗ, тӑван асран каймарӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Василий Раймов. Хаклӑ Ирина, эпир санпа пӗр-пӗрне питӗ нумай ҫул пӗлетпӗр. Эпӗ сана паянхи уяв ячӗпе, юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Тавтапуҫ. Ентешӗсемпе, юлташӗсемпе, тӑванӗсемпе тата паллах сирӗнпе ытарайми куракансемпе Ирина Пономарева хӑйӗн ырӑ кӑмӑлне малалла пайлать. Паллах, хӑнасенчен кам Василий Раймов пек Атӑл урлӑ каҫса килнӗ, теприсем вара инҫе-инҫе ҫула кӗскетсе Мускавран та ҫитнӗ мӗнех юлташсем кӗтсе илӗр. Ирина Пономаревӑн юлташӗ, вӑл ҫавӑн пекех сӑвӑҫ, композитор, юрӑҫ тата автор Раиса Казакова Сейт ҫуралнӑ кунпала саламлать. Кӗтсе илетпӗр! Ир-ирех эс пуриншӗн савӑнать. Ял ҫиҫет вӑл кунӗпе, тӳперен салам ярать, тӳперен салам ярать. Пурӑнӑ тӑван, савӑнӑ тӑван, сан ҫуралнӑ кунпала юрӑ янратӑр паян. Пурӑнӑ тӑван, савӑнӑ тӑван, сан ҫуралнӑ кунпала юрӑ янратӑр паян. Ай-яра, ай! эх, яра бар, яра кине, эх, хама бар. Ай, яра, яра, юрӑ шӑрантар. Ай, яра, ташша яра бар. Ачаш сӑмахсене эп пусратӑп чӗрере. Ытарми хаксене шӑрҫаларӑм тӗвере, шӑрҫаларӑм тӗвере. Юрлатӑван, ташлатӑван, сан ҫуралнӑ кунпала ташӑ ташлаҫӑр паян. Юрлатӑван, ташлатӑван, сан ҫуралнӑ кунпала ташӑ ташлаҫӑр паян. Ай, яра, ах, яра бар, яра кине, эх, хама бар. Ай, яра, яра, юрӑ шӑрантар. Ай, яра, таша яра бар. Ай, яра, эх, яра бар, яра кине, эх, хама бар. Ай, яра, яра, юрӑ шӑрантар. Ай, яра, таша яра бар. Тусусем саламласа парнелеҫҫӗ чечексем. Юрату телей сунса шӑратаҫҫӗ юрӑсем, шӑратаҫҫӗ юрӑсем. Пурӑн тӑван, савӑн тӑван, сан ҫуралнӑ кунпала юрӑ юрлатӑп паян. Юрла тӑван, ташла тӑван, сан ҫуралнӑ кунпала ташӑ ташлаҫӑр паян. Ай, яра, ах, яра бар, яра кине, эх, хама бар. Ай, яра, яра, юрӑ шӑрантар. Ай, яра, таша яра бар. Ай, яра, ах, яра бар, яра кине, эх, хама бар. Ай, яра, яра, юрӑ шӑрантар. Ай, яра, таша яра бар. Ай, яра, ах, яра бар, яра кине, эх, хама бар. Ай, яра, яра, юрӑ шӑрантар. Ай, яра, таша яра бар. Раиса Казакова, сен тата паянхи уяв каҫӗн хуҫи. Ира. Ирина Пономарева. Ирина, тухӑр-ха кунта. Манӑн юратнӑ та хаклӑ, илемлӗ тусӑм. Паян санӑн ҫуралнӑ кун. Эпӗ сана чун-чӗререн саламлатӑп. Яланах санпа юнашар телей, юрату, сывлӑх ҫумра утчӑр. Ҫуралнӑ кун ячӗпе! Тавах сана. Тавах. Ирина Пономарева ҫуралса ӳснӗ Туй-Тирек ялне хӑйӗн тӑван тӑрӑхне ҫав тери юратать. Шӑпах унти ҫут ҫанталӑк илемӗпе киленсе ашшӗ-амӑшӗ Турӑ парнеленӗ пултарулӑха аталантарса мӗн пӗчӗкрен юрласа ӳснӗ. Пирвайхи музыка пӗлӗвне вара ӑна пуҫламӑш классен вӗрентекенӗ ӑша хывма пулӑшнӑ. Унтанпа вара шкулти концерт, ял клубӗнчи уяв нихӑҫан та ниҫтан та юлман. Ӳссе ҫитсе вӗренсе тухса тухтӑр пулсан та пултарулӑх ӗҫне нихӑҫан та пӑрахман Ирина. Ахальтен мар ман тӑван ялӑн нумай хайлавӗ тесе юрлать Ирина. Сӑвви те, кӗвви те Эдуард Табаевӑн «Савнӑ ялӑм». Ирина Пономарева шӑрантарать. Яла кӗрсессӗн урам шӑв-шавӗ, тӳрех лӑпкать вӑл ман чӗрене. Ман тӑван ялӑн хайлавӗ ҫапла пурӑнать-тӑр ҫут тӗнчере. Юратнӑ ялӑм, ман тӑван ялӑм, ялан куҫ умӗнче. Ҫуралнӑ ялӑм, савса эп калам, эс маншӑн ҫут тӗнче, ман савнӑ ялӑм. Черчен ачашлӑх, сӑваплӑ ватлӑх, пӗр туравана чӗрӗ ӑраскал. Ман савнӑ ялӑм, эс пул хӑватлӑ, пин хывӑйтатӑп пуҫа тайса. Ман савнӑ ялӑм, эс пул хӑватлӑ, пин хывӑйтатӑп пуҫа тайса. Юратнӑ ялӑм, ман тӑван ялӑм, ялан куҫ умӗнче. Ҫуралнӑ ялӑм, савса эп калам, эс маншӑн ҫут тӗнче, ман савнӑ ялӑм. Юратнӑ ялӑм, ман тӑван ялӑм, ялан куҫ умӗнче. Ҫуралнӑ ялӑм, савса эп калам, эс маншӑн ҫут тӗнче, ман савнӑ ялӑм. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ, туссем, хамӑр ялсем, тӑвансем. Ман тата сире валли тепӗр юрӑ атте-анне ҫинчен каласа парас килет. Асатте, асанне ҫинчен, атте-анне ҫинчен, кукаҫи, куками ҫинчен яланах ырӑпа асӑнса хӑварас килет. Ку тӗнчере вӗсем ҫук пулсассӑн та эпир вӗсене астӑватпӑр. Вӗсем пире пурнӑҫ панӑ, ҫак тӗнчен, ҫут тӗнчене панӑ вӑл. Вӗсем пире эпир хамӑр тӑван тӑрӑхра, савнӑ ялта ҫуралнӑ, ҫитӗннӗ. Паян ак ҫакӑнта тӗл пулма пултарнӑ. Тархасшӑн сире валли тепӗр юрӑ парне. Аханемӗр, ахатемӗр, семӗр, пур чӑваш йӑли-йӗркийӗсемӗр, асаттесемпе асаннесемӗр. Ачасем ӳссе ах ҫитнӗ ҫемӗн, пурнӑҫра телей вӑл курта тейӗн. Ӗмӗр ҫулӗ тӑрӑх утнӑ ҫемӗн. Ватлӑхра сӗнӳ паратӑр, ырлӑх-сывлӑх мул сунса. Йӑл кулса ҫеҫ ӑсататӑр, ӑш куҫҫульне пытарса. Йӑл кулса ҫеҫ ӑсататӑр. пуҫтарса. Ахӑртемӗр, ахӑрнемӗр, ҫӗре ҫити пуҫ тайса. Пирӗнтен салам илсемӗр, ҫирӗп сывлӑх сунса. Ҫӗре ҫити пуҫ тайса, пирӗнтен салам илсемӗр, ҫирӗп сывлӑх сунса. Ахӑртемӗр, ахӑрнемӗр, ҫӗре ҫити пуҫ тайса, пирӗнтен салам илсемӗр, сумлӑ сывлӑх ыр сунса. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Мӗнле илемлӗ хӗрсем, туссем. Тавтапуҫ. Тавах. Питӗ пысӑк тав. Питӗ, питӗ пысӑк тав. Альбина манӑн икӗ сыпӑкран икӗ сыпӑкпа ҫыхӑнса тӑракан аппа Альбина вӗрентекен пулса ӗҫлет Чӑрӑшкасси шкулӗнче, Шупашкар районӗнче. Тата ҫывӑх тӑвансем. Эпир хамӑр ял хӗрӗпе мухтанатпӑр, ӑна нумай-нумай халӑха савӑнтарма ырлӑх-сывлӑх телейӗ сунатпӑр. Ҫакӑн пек юбилейсем татах пулччӑр, пирӗн ҫакӑн пек килсе концертсем курмалла пултӑр. Нумай, нумай ҫуллӑха сывлӑх, телей, юрату. Тавтапуҫ, Анюта, эпир пӗр вӑхӑтра пӗрле вӗреннӗ. Медицина училищинче вӑл акушерка пулса питӗ нумай ҫул ӗҫленӗ. Халь те ӗҫлет. Ҫынсене пурнӑҫ паракан ҫын. Анюта, Анна хӗр чухнехи хушамачӗ Сальнова. Пӗлетӗр пулсассӑн питӗ пысӑк тав чун-чӗререн. Тайма пуҫ сире, тӑвансем, туссем. Ман халь тепӗр юрӑ туслӑх ҫинчен сире парнелес килет. Юрӑ, ҫӗнӗ юрӑ. Манпа пӗрле кӑшт мана пулӑшма пултаратӑр. Эп питӗ хумханатӑп чӑннипех те, чунтан. Туссем пулаҫҫӗ тӗрлӗрен, килеҫҫӗ те каяҫҫӗ пурнӑҫран. Хӑшне саватӑн чӗререн, хӑшне чуна кӗртетӗн ӑнсӑртран. Туссем пуртан кун-ҫул тулли, кашни ҫын кун илемлӗ туссемпе. Ыр туйӑмсем туссем валли, пайлатӑп пурнӑҫа эп сирӗнпе. Туссем пуртан кун-ҫул тулли, кашни ҫын кун илемлӗ туссемпе. Ыр туйӑмсем туссем валли, пайлатӑп пурнӑҫа эп сирӗнпе. Чӑн тус хаклать Юрать те пур ҫынна, эх, ирӗлен ачашлӑхра. Туссемшӗн шеллеместӗн вӑй-хална. Туссем пуртан кун-ҫул тулли, кашни ҫын кун илемлӗ туссемпе. Ыр туйӑмсем туссем валли, пайлатӑп пурнӑҫа эп сирӗнпе. Туссем пуртан кун-ҫул тулли, кашни ҫын кун илемлӗ туссемпе. Ыр туйӑмсем туссем валли, пайлатӑп пурнӑҫа эп сирӗнпе. Тавтапуҫ. Туссем, тӑвансем, тавтапуҫ. Ирина Пономарева! Ман ҫывӑх тус. Хитре сӑвӑсем ҫыракан ҫак юрӑ авторӗ ҫакӑнта пулмалла Альбина Юрату. Ҫапла пӗлтетпӗр, ҫавӑнпа та. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Альбина Юрату, ӑҫта эс ҫӳрен унта? Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, паллӑ сӑвӑҫ Альбина Юрату халь кӑна янранӑ юрӑ авторсенчен пӗри. Тӳрех палӑртса хӑварам, Альбина кунта хӑйсен мар. Эпӗ шӑпах алӑра тытакан «Манаймастӑп сана» ҫӗнӗ кӗнекене кӑларма пулӑшаканӗсенчен пӗри шӑпах Альбина Юрату. Вӑл йӑлтах хӑй каласа кӑтартӗ. Ырӑ каҫ, туссем, тӑвансем, юратнӑ ҫыннӑмсем. Чи малтан эпӗ сире хам юратни ҫинчен пӗлтерем. Эпӗ сире питӗ-питӗ юрататӑп. Ҫавӑн пекех эпӗ питӗ Ирина Пономаревна та юрататӑп. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пӑхӑр-ха, юратмалли хӗрарӑм илемлӗ, яштака, илемлӗ саслӑ, ҫепӗҫ саслӑ, кӑмӑллӑ, сӑвӑҫ, юрӑҫ, медик. Айтӑр-ха ӑна саламлар, тӑвӑн-тӑвӑн алӑ ҫупса. Сана мӗнле юратаҫҫӗ ҫынсем? Ман алӑра пӑхӑр-ха мӗнле илемлӗ кӗнеке. Куратӑр-и? Тӗлӗнмелле хитре вӗтӗ. Манаймастӑп сана ятлӑ вӑл. Кунта ҫавӑн пек ҫырса хунӑ ҫӳлте Ирина Пономарева тенӗ. Ирина, Хусанӑн пӗрремӗш кӗнеки. Эпӗ Ирина сӑвӑсем ҫырнине тахҫанах пӗлетӗп. Анчах та вӑл ҫав сӑвӑсене халӑхран пытарса усранӑ, вӑл вӗсене блокнотра ҫыра-ҫыра пынӑ, унта хӑйӗн пӗтӗм туйӑмӗсене шӑрҫаланӑ. Эп ӑна тахҫанах калап, Ирина, сан кӗнеке кӑларма вӑхӑт ҫитнӗ вӗт-ха, айта-ха кӗнеке кӑларар теп. Ӗлкӗреппӗр, Альбина, ӗлкӗреппӗр тет. Вот, ӗлкӗртӗмӗр. Ҫак кӗнекере Иринӑн калама ҫук илемлӗ сӑввисем, туйӑмӗсем, унӑн пурнӑҫӗ, кун-ҫулӗ, унӑн юратӑвӗ. Пӗрре те пытармастӑп, ҫак Ирина мана шанса панӑ сӑвӑсене редакцин чухне эпӗ куҫҫульпе макӑртӑм. Кашни сӑвви чуна пырса тивет, кашнийӗшӗнче хумхану, пӑлхану, юрату кӗтни, юратни. Мӗн тӑван ӗнтӗ, пурнӑҫ юратуран тӑрать, ҫапла ведь, Ирина? Ҫавӑнпа та ҫак кӗнеке тухнишӗн, вӑл паян сирӗн пата ҫитнишӗн, ҫак кӗнеке Кун ҫути курса тӑван халӑха савӑнтарнишӗн эпӗ питӗ-питӗ-питӗ-питӗ хӗпӗртетӗп. Вӑл виҫӗ пайран тӑрать. Пӗрремӗш пайӗнче Ирина хӑйӗн юратӑвӗ ҫинчен каласа парать. Иккӗмӗш пайӗнче вӑл хӑйӗн юррисемпе халӑха паллаштарать вулакана. Ҫавӑн пекех виҫҫӗмӗш пайӗнче вӑл хӑйӗн вырӑсла сӑввисене пичетлеме ыйтрӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн Ирина вырӑсла та ҫырать. Унӑн вырӑсла сӑввисем те чӑвашла сӑввисенчен пӗрре те кая мар иккен. Кӗнекене илемлекенӗ ман хӗрача Оля Любимова. Эпир ҫемйипех тӑрӑшса ӗҫлерӗмӗр. Ҫавӑнпа та ку ҫак кӗнекене эпӗ паян Иринӑна алран тыттаратӑп. Ку кӗнеке паян манра, эпӗ вара фойере тархасшӑн пырӑр ман пата. Нумайӑшне кунта Ирина парнелеме те тӗв турӗ-ха, парнелетӗн пуль-ха. Пӗр сӑввине вуласа парас-и вара? Вуласа парас-и? Питӗ килӗшет сана вуласа пама пултаратӑн. Кунта сӑввисем питӗ нумай, анчах та эпӗ сана шӑпталӑп халӑхпа ҫыхӑннине вуласа парасшӑн. Санӑн тусусене. Питӗ хитре сӑвӑ, ак кунта пӑхӑр-ха. Тӑванпа савӑнар ятлӑ вӑл. Чунлӑ, питӗ чунлӑ сӑвӑ. Эп килтӗм хӑнана. Туссемпе шеп савӑнма. Чӗререн уҫма чуна, ӑшшӑн-ӑшшӑн калаҫма. Савӑнсах тӑван пӑхать, ҫепӗҫ сӑмахсем калать. Эх, килнишӗн тав-тавах, ыр суннишӗн те тавах. Кунӗсем вӗҫеҫ ҫил пек, ҫулӗсем юханшыв пек. Ҫӑмӑл мар ҫав ӗлкӗрме, вӑхӑт хыҫҫӑн вӗл вӗҫме. Туслӑн, шавлӑн тӗл пулма, тӑрӑшар самант тупма, хӗмлӗн, вутлӑн юратар, эй, хаваслӑ пурӑнар. Атя, таша, ярапар, ташлар пӗрле, тус-тӑван, ҫак уявпа савӑнар, кун-ҫул иртет пит аван. Кашни куна уявлар, пӗрне-пӗри саламлар, атьӑр, пӗрле савӑнар, пурте хавас пурӑнар! Эпӗ Иринӑна питӗ юрататӑп. Унӑн этемле сӑввисем татах та пур. Ҫавӑнпа та тепӗр кӗнеке пирки те ӗмӗтлен. Ӑна та халӑх патне ҫитерӗпӗр. Эсӗ чӑн-чӑн тус. Сан пек туссемпе эпир ҫухалмастпӑр, пурӑнатпӑр, ҫунатсене вӗл саратпӑр та ҫӳлтевере вӑйлӑн, хӑватлӑн мӑнаҫланса чӑваш чӗлхине пӗлнишӗн, чӑваш пулнишӗн савӑнса вӗҫетпӗр. Телейлӗ пул. Сывлӑх сана, юрату. Альбина, юрату. Тавтапуҫ, тавтапуҫ ырӑ сӑмахсемшӗн эс калани пурнӑҫлантӑр пӗтӗмпех. Санӑн та тата нумай юрӑсем ҫуралччӑр, сӑвӑсем юрӑсене валли ҫуралччӑр малалла пӗрле илемлӗ юрӑсемпе савӑнма ӗмӗтленетпӗр. Тавтапуҫ. Тавах. Халӗ вара шӑпах Альбина юрату сӑввипе ҫырнӑ тепӗр илемлӗ юрӑ парни. Кӗвви Александр Павловӑн ҫуралнӑ кунпа. Сцена ҫинче вара чӑваш эстрадинче пӗрремӗш утӑмсем тӑвакан маттур хӗр Натали. Кӗтсе илетпӗр! Ҫак ҫӗр ҫинче хитре телейлӗ кун, ҫут тӗнчене курма пилленӗ кун. Шӑнкӑравлаҫҫӗ аттепе анне, вӗсен саламӗ чуншӑн ҫут парне. Пурнӑҫ палӑшӑн тавах атте-анне, тав сӑмахӗ кала тӑвансене. Чӗререн саламланишӗн тав туссем, парнеле ҫуралнӑ кун ыр самантсем. Пурнӑҫ палӑшӑн тавах атте-анне, тав сӑмахӗ кала тӑвансене. Чӗререн саламланишӗн тав туссем, парнеле ҫуралнӑ кун ыр самантсем. Кашнийӗн пур чи ҫывӑх пӗр-тӑван, вӗсен саламӗ ҫут ирпе пӗр тан. Сунаҫҫӗ ырлӑх, сывлӑх, юрату, пурӑнатпӑр тӑванпа ялан тату. Пурнӑҫ панӑшӑн тавах атте-анне, тав сӑмахӗ кала тӑвансене. Чӗререн саламланишӗн тав туссем, парнелет ҫуралнӑ кун ыр самантсем. Пурнӑҫ панӑшӑн тавах атте-анне, тав сӑмахӗ кала тӑвансене. Чӗререн саламланишӗн тав туссем, парнелет ҫуралнӑ кун ыр самантсем. Вӗсем пуртан куҫра сӳнми илем. Туссен саламӗ асама пекен ҫӗн юрӑн вылянать чӗререх. Пурнӑҫ панӑшӑн тавах атте-анне, тав сӑмахӗ кала тӑвансене. Чӗререн саламланишӗн тав туссем, парнеле ҫуралнӑ кун ыр самантсем. Пурнӑҫ панӑшӑн тавах атте-анне, тав сӑмахӗ кала тӑвансене. Чӗререн саламланишӗн тав туссем, парнеле ҫуралнӑ кун ыр самантсем. Натали, маттур! Хӗрӳллӗ салампа Ирина Пономаревӑн ентешӗ сцена ҫинче Евгений Николаев. Шӑнкӑр-шӑнкӑр ҫурик шывӗ юхса килчӗ, выляса парнелерӗ юрӑ-кӗвӗ пур кӑмӑлтан ырӑ сунса. Янра юрӑ, янра юрӑ, юрӑ ю, тус-тӑванӑ, тус-тӑванӑ пӗрле пул. Юрӑ ҫӗклет, юрӑ ҫӗклет кӑмӑла, юрласа ташласа савӑнмалла. Янра юрӑ, янра юрӑ, юрӑ ю, тус-тӑванӑ, тус-тӑванӑ пӗрле пул. Юрӑ ҫӗклет, юрӑ ҫӗклет кӑмӑла, юрласа ташласа савӑнмалла. Хурчӗ сӑвине, шыв сиккие, кӗвине, юрӑ ҫӗклет кӑмӑла, савӑк юрӑ ҫав тери. Янра юрӑ, янра юрӑ, юрӑ ю, тус-тӑванӑ, тус-тӑванӑ пӗрле пул. Юрӑ ҫӗклет, юрӑ ҫӗклет кӑмӑла, юрласа ташласа савӑнмалла. Янра юрӑ, янра юрӑ, юрӑ ю, тус-тӑванӑ, тус-тӑванӑ пӗрле пул. Юрӑ ҫӗклет, юрӑ ҫӗклет кӑмӑла, юрласа ташласа савӑнмалла. Юрӑ кӗвӗсен ӗмри пултӑр та таса, янрать чӑваш юрри, пурнӑҫ илемне савса. Янра юрӑ, янра юрӑ, юрӑ ю, тус-тӑванӑ, тус-тӑванӑ пӗрле пул. Юрӑ ҫӗклет, юрӑ ҫӗклет кӑмӑла, юрласа ташласа савӑнмалла. Янра юрӑ, янра юрӑ, юрӑ ю, тус-тӑванӑ, тус-тӑванӑ пӗрле пул. Юрӑ ҫӗклет, юрӑ ҫӗклет кӑмӑла, юрласа ташласа савӑнмалла. Янра юрӑ, янра юрӑ, юрӑ ю, тус-тӑванӑ, тус-тӑванӑ пӗрле пул. Юрӑ ҫӗклет, юрӑ ҫӗклет кӑмӑла, юрласа ташласа савӑнмалла. Янра юрӑ, янра юрӑ, юрӑ ю, тус-тӑванӑ, тус-тӑванӑ пӗрле пул. Юрӑ ҫӗклет, юрӑ ҫӗклет кӑмӑла, юрласа ташласа савӑнмалла. Юрласа ташласа савӑнмалла. Юрласа ташласа савӑнмалла. пуҫ. Татӑвӑҫ кӑна халлӑ шӑвар тӑвансем. Татӑвӑҫ манпала Кирина тав сӑмахӗ калас килет ҫуралнӑ кун ячӗпе. Чун-чӗререн саламлатӑп, ырлӑх сывлӑх телей пултӑр. Татӑвӑҫ! Сӑвви Алина Николаеван кӗвви Сергей Марковӑн Ҫунтаракан юрату. Ирина Пономарева юрлать. Канӑҫа ҫухатрӑм, чунӑма пӑлхатрӑм. Чӗнмесӗрех килтӗн, акӑш илсе килтӗн. Ҫунтаракан юрату манӑн чӗрере ырату. Пылак манӑн туйӑм, ай-люли, астарать йӑваш кулли. Ҫунтаракан юрату манӑн чӗрере ырату. Пылак манӑн туйӑм, ай-люли, астарать йӑваш кулли. Ай, мӗнле капла-ха юратса пӑрахрӑм. Эс мана кала-ха, мӗншӗн сана саврӑм? Ҫунтаракан юрату манӑн чӗрере ырату. Пылак манӑн туйӑм, ай-люли, астарать йӑваш кулли. Ҫунтаракан юрату манӑн чӗрере ырату. Пылак манӑн туйӑм, ай-люли, астарать йӑваш кулли. Чунӑмра чула, ҫунтарать ҫак хула. Юратсан телейлӗ, ҫут тӗнче илемлӗ. Ҫунтаракан юрату манӑн чӗрере ырату. Пылак манӑн туйӑм, ай-люли, астарать йӑваш кулли. Ҫунтаракан юрату манӑн чӗрере ырату. Пылак манӑн туйӑм, ай-люли, астарать йӑваш кулли. Ҫунтаракан юрату манӑн чӗрере ырату. Пылак манӑн туйӑм, ай-люли, астарать йӑваш кулли. Ҫунтаракан юрату манӑн чӗрере ырату. Пылак манӑн туйӑм, ай-люли, астарать йӑваш кулли. Пылак манӑн туйӑм, ай-люли, астарать йӑваш кулли. Юратӑр, сирӗн чӗрере юрату ҫунса, тапса тӑтӑр. Сирӗн чӗрӳсем юратуран ҫунса тӑччӑр. Ҫапла ҫак хӗрӳ шӑрӑх ҫуллахи кунсенче юрату та хӗмленсех тӑтӑр, анчах та асӑрхануллӑ пулӑр тесе каласшӑн эпир. Тин янранӑ юрӑ авторӗсем те паян залра пулма кирлӗ. Алина Николаева тата Сергей Марков пур пулсассӑн тархасшӑн. Сире сӑмах. Сергей Марков, эсӗ пур-и кунта? Алина Михайловна Николаева. Ҫак сӑвӑ авторӗ паян килсе ҫитнӗ. Хӑйӗн ҫемйипех килнӗ. Игорь упӑшки. Сире сӑмах. Юратнӑ Ирина, ҫав тери юратнӑ, ҫав тери хисеплӗ Ирина. Эсӗ пирӗн Шупашкар округӗн, Шупашкар тӑрӑхӗн мухтавӗ. Вӑл кӑна мар, эс пирӗн Чӑваш Енӗн мухтавӗ. Санӑн сассу. Шупашкарта кӑна мар, Мускавра, ют ҫӗршывсенче янӑрать. Сан юрӑсене эпир пурте пӗлетпӗр, пурте юрататпӑр. Эпир пӗрремӗш ҫырнӑ юрӑсем халӗ те асра. Мӗнле эпир кашни сӑмахне, кашни кӗввине пӗрле юрларӑмӑр, пӗрле хатӗрлерӗмӗр. Эпӗ ҫав тери хавас. Шел паллах, вӑхӑт хӑвӑрт иртет, анчах та эсӗ паян аллӑ пилӗкре тесе калас килмест. Санӑн ҫунтаракан юратӑву ҫак чечек пек хитре пултӑр. Эп сан юрататӑп. Ҫак пылак торт пек кунта ҫырнӑ ҫунтаракан юрату тесе ку пирӗн ҫемьерен. Ҫак пылак торт пек санӑн пурнӑҫу пылак пултӑр, ҫунтаракан юрату. Малашне те юрӑсем ҫырма хавхалантарса пытӑр. Пӗтӗм халӑх, пӗтӗм зал юратӑвӗ сан ҫине куҫтӑр. Эпир сана малашне те ҫӗнӗ юрӑсем ҫырмашкӑн, юратупа хавхаланса пурӑнмашкӑн ырлӑх, сывлӑх, телей сунатӑп. Пурте алӑ ҫупса эпӗ каланине ҫирӗплетессе шанатӑп. Тавтапуҫ. Паллах, пурнӑҫпа Юрататпӑр. Сана сире ҫитӗнӳсем пултӑр. Пултарулӑхра тата аталанмалла пултӑр, малалла та малалла. Юрататпӑр сана, хисеплетпӗр. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Манран сире валли пӗрремӗш кӗнеке парне пултӑр. Тавтапуҫ. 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 Тавах. Тавах пурне те. Сире валли ырӑ сӑмахсемшӗн. Тепӗр юрӑ тархасшӑн юрату ҫинчен таврӑнсам тархасшӑн. Иртнӗ вӑхӑта тавӑрма май ҫук. Юрату этемшӗн ӗмӗр чарӑну кун ҫук. Шухӑшсем ҫӑра, эсӗ ҫук ҫумра. Тӗксӗм каҫ епле кичемле, сансӑр вӑл ура. Савӑр, кӗтӗр, яланах юратӑр. Сцена ҫинче вара Раҫҫей халӑх пултарулӑхӗн тава тивӗҫлӗ ушкӑнӗ «Сувар» ташӑ ансамблӗ. Сувар ташӑ ансамблӗ илемлӗх ертӳҫи Раҫҫей тата Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей Правительствин преми лауреачӗ Анатолий Музыкантов. Эпир вара уяв каҫне малалла тӑсатпӑр. Ирина Пономаревӑн юлташӗсем хӑйӗн пекех тӗрлӗ енлӗ пултаруллӑ вӗсем. Чӑвашла та, вырӑсла та пӗр пек хастар шӑрантараҫҫӗ. Русская народная песня «Барыня» в обработке Раисы Казаковой. Сейт. На сцене Раиса Казакова Сейт и ансамбль «Анютины глазки». Эх, барыня, Pride тата Анютины глазки ушкӑн. Алӑ ҫупатпӑр тепре. Тӑвӑллӑн, маттурсем! Спасибо. Юлашсем те паллах, кирек епле юрӑҫӑн та репертуарӗнче ытларах вӗсем, хайлавӗсем юрату пирки. Иринӑн та ҫавӑн пекех, анчах тепӗр чухне темшӗн вӑл юрату яланах ӑнӑҫлӑ пулса килмест, уйрӑмах ҫамрӑк чухне. Халӗ Ирина шӑпах ҫамрӑклӑх вӑхӑтне аса илсе сирӗн ума васкать. Ҫамрӑк чухнехи юрӑсене вӑл сирӗнпе пӗрле аса илсе шӑрантарасшӑн та. Мӗнех, юлташсем, кӗтсе илетпӗр. Тепӗр илемлӗ халӑх юрри Тунсӑх юрри ятлӑ Ирина Пономарева юрлать валли. Эсир ку юрра пӗлетӗр, айтӑр-ха пӗрле юрлатпӑр. Хамӑр ялсем пӗрле юрланине аса илсе. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ, туссем, тӑвансем. Чунтан сире ҫакӑнта килнӗшӗн питӗ пысӑк тав. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Чӑнах та, Ирина, паян савӑнмалла. Тунсӑхлама вӑхӑт ҫук ҫапла вӗт. Мӗншӗн тесессӗн килнӗ хӑнасем салам хыҫҫӑн салам вӗҫтерме хатӗр. Халӗ пир сцена ҫине шӑпах тепӗр хаклӑ хӑнана йыхравласшӑн Чӑваш Енри чикӗ хуралҫисен обществӑлла пӗрлешӗвӗн ертӳҫине Анатолий Шорников подполковника чӗнетпӗр. Тархасшӑн. Ирина Тархасшӑн сцена ҫине. Салам. Анатолий Борисович, эсӗ ҫитмен кунта? Тархасшӑн, мӗнле сирӗн орденсем, медальсем кунта. Вара калӑр ӗнтӗ, мӗн те пулин килнӗ пулсан. Каҫар та, эп вот мар, конечно, эп чикӗ хуралҫисен общество организацийӗн ертӳҫи. Ырӑ каҫ пултӑр. Ентешсем, юлташсем, тӑвансем, творчество ӗҫченӗсем, культура ӗҫченӗсем. Ҫак каҫ ӗнтӗ Ирина Германовна эпир саламлатпӑр. Пӗр-ик сӑмах каласа хӑварсшӑн ӗнтӗ. Пурте эсӗр пӗлетӗр ӗнтӗ, вӑл Шупашкар районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Кайран ачалӑхра шкулта вӗренсе тухсан медицина училищинче пӗтернӗ вӗренсе. Малалла вӑл Мускавра ӗҫлеме тытӑннӑ. Халь те ӗнтӗ Мускавра вӑл ӗҫлесе пурӑнать. Унӑн мӑшӑрӗ чикӗ хуралӗнче ман пекех тӑнӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ паян ҫак каҫ мана тата Мускавран пирӗн Чӑваш Енрен тухнӑ офицерсем, генералсем, вице-адмиралсем обществӑлла организаци йӗркелесе янӑ унта. Ҫавӑнта ӗнтӗ пирӗн Ирина Германовна тоже вӗсемпе пӗрле патриотла воспитани парас енӗпе ҫамрӑксене Мускавра Чӑваш Енчен пынӑ школьниксене ҫавӑнта тӗрлӗ мероприятисенче хутшӑннӑ чухне ҫӗнӗ юрӑсем, сӑвӑсем юрласа савӑнтарать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ун ӗҫне хакласа пирӗн ентешсем те мана хистесе парне парса ячӗҫ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫав парнене эпӗ сире Ирина Германовна халӗ парасшӑн. Тав хучӗ кунта ӗнтӗ вырӑсла ҫырнӑ. Пысӑк ҫынсем генерал армии, генерал-лейтенант Маклок-Клюев, примите, уважаемая Ирина Германовна, примите сердечное поздравление со знаменательным юбилейной датой с 50-летием со дня рождения и награждаем вас от председателя Совета Российской общественной организации ветеранов Вооруженных сил России генерал армии Дермакова почетной наградой медалью за добросовестный труд. Выражаю вам благодарность за активную жизненную позицию, многолетнюю плодотворную работу по медицинскому обеспечению и оздоровлению граждан России, большой личный вклад в развитие культурного и музыкального песенного наследия чувашского народа и результативное участие в военно-патриотическом воспитании молодого поколения Чувашии. Желаем вам крепкого здоровья, оптимизма, жизненной энергии, новых творческих удач. удач. Президент, президент общественной объединения высших офицеров России генерал-лейтенант Маклак Клюев. Ҫавӑн пекех Ирина Германовна чӑнах та ун ӗҫне лайӑх хакласа Мускаври военный комиссар военный комиссариатӗнчен медаль за за добросовестный труд. Военный комиссар города Москвы Лаптев награждает. Приказпа кунта приказне пурне те ҫырнӑ. Эпӗ халь ӗнтӗ сирӗн ятран медальне ҫаксах ярасшӑн. Питӗ пысӑк тав. Ҫавӑн пекех грамотой награждается композитор, певица, лауреат музыкальных песенных фестивалей Пономарева Ирина Германовна за особые успехи в военно-патриотическом воспитании подрастающего поколения, многолетнюю и активную работу в ветеранском движении Чувашской Республики и личный вклад в развитие популяризации музыкального творчества, направленного на гражданско-нравственное воспитание жителей региона, член Российского организационного комитета «Победа», генеральный инспектор Министерства обороны Российской Федерации, председатель Совета ветеранов Вооруженных сил Российской Федерации, генерал армии Ермаков. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пекех эпӗ Чикӗ Чӑваш Республикинчи чикӗ хуралҫисен общество организацийӗн ертӳҫи пулнӑ май пӗртен те пӗр ҫав пиртен Чӑваш Енран тухнӑ офицерсемпе пӗрле ҫыхӑну тытса патриотла туйӑмсем патриотла туйӑмсем ҫамрӑклӑха парас енӗпе ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Чӑваш Республикинче пур районта пирӗн отделенисенче чикӗ хуралҫисем ӗҫлесе тӑраҫҫӗ. Эп каларӑм те, питӗ кӑмӑллӑ Ирина Герман мӑшӑрӗ те чикӗ хуралӗнче тӑнӑ. Благодарность награждается Пономарева Ирина Германовна, Чувашская республиканская общественная организация пограничного братства выражает вам огромную благодарность за поддержку боевых и пограничных традиций и большой вклад в патриотическое воспитание подрастающего поколения. Поздравляем вас с 55-летием! Желаем вам крепкого здоровья, бодрости духа, оптимизма, благополучия, всего самого доброго и светлого в жизни, удачи в делах и дальнейших успехов в служении на благо Отечества. Председатель правительства пограничного Анатолий Шорников. Ирина Германовна, тепӗр хут сире пирӗнтен чикӗ хуралҫинчен чикӗ хуралҫисем чӑнах та вӗсем питӗ мӗнле каламалла чикӗ хураллӑ не вӗсене ахальтен суйласа илмен ҫын мӑшӑрта пулнӑ чикӗ хуралҫинче те каларӑм ырӑ кӑмӑлпа сире ҫуралнӑ кунпа татах малалла юрӑсем ҫырӑр сӑвӑсем ҫырӑр Пысӑк ҫитӗнӳсем пулччӑр сире. Турӑпа пӗрле. Сире хисеплесе манран пӗчӗк парне пӗрремӗш кӗнеке тархасшӑн. Тавтапуҫ, Ирина. Тавтапуҫ тепӗр хат. Тавтапуҫ. Сире ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату пӗр-пӗрне ӑнланса юратса пурӑнӑр эсир те пӗрле мӑшӑрпа килнӗ. Хӑвӑр сывлӑха упрӑр. Тавтапуҫ. Ҫапла тавтапуҫ. Ҫапла тавтапуҫ. Эп савнипе юрату тесе чӗнеҫҫӗ тоже ҫавӑн пек. Ага. Тавтапуҫ. Ҫапла савмалла савнӑ ҫынсене манса каймалла мар. Юратупа пӗрле пурӑнмалла. Сире валли чунтан Анатолий Борисович Шорников ячӗпе тархасшӑн тепӗр юрӑ. Ҫӑлтӑр пек эс ҫутатрӑн та тухрӑн. Аслӑ ҫиҫӗм пек ҫӳҫентертӗн те юхрӑн. Темшӗн тӗлпулу ҫитсен лӑпкаса ҫеҫ юратрӑн. Вӑхӑчӗ иртсен лӑпкаса суранлатрӑн. Шелсӗр Каҫар мана, савнишӗн сана эпир халӗ те. Каҫар мана, шаннишӗн сана эпӗ йӗкӗте. Каҫар мана, савнишӗн сана эпӗ халӗ те. Каҫар мана, шаннишӗн сана эпӗ йӗкӗте. Сывланиччен сан сасна витлеттӗм. Ҫӑлтӑр сӳниччен ӑшӑнса вӗлкӗшеттӗм. Тусӑм, ҫепӗҫ сассуна кӑмӑлтан йышӑнаттӑм. Эпӗ ун чухне чӑнласах юрататӑп теттӗм. Каҫар мана, савнишӗн сана эпир халӗ те. Каҫар мана, шаннишӗн сана эпӗ йӗкӗте. Каҫар мана, савнишӗн сана эпӗ халӗ те. Каҫар мана, шаннишӗн сана эпӗ йӗкӗте. Каҫар мана, савнишӗн сана эпир халӗ те. Каҫар мана, шаннишӗн сана эпӗ йӗкӗте. Каҫар мана, савнишӗн сана эпӗ халӗ те. Каҫар мана, шаннишӗн сана эпӗ йӗкӗте. Тавтапуҫ. Юратӑр, савӑр, кӗтӗр. Чун-чӗререн сире ырлӑх-сывлӑх, юрату, телей сунатӑп пурне те. Тавтапуҫ. Ирина Пономарева. Кашни юбилей вӑл хӑйне майлӑ пӗтӗмлетӳсем тумалли, иртни ҫине ҫаврӑнса пӑхмалли вӑхӑт. Эпир Иринӑн иртнӗ ҫулсенче пурнӑҫӗнче лайӑххи питӗ нумай пулни пирки иккӗленместпӗр. Анчах та малашне унӑн пурнӑҫӗнче тата та интереслӗрех, ырӑ та ҫутӑ пулӑмсем ытларах килнине пӗлетпӗр. Паян шӑпах ҫавӑн пек пулӑмсенчен пӗри ҫывӑх юлташӗсем, тӑванӗсем, ӗҫтешӗсем Иринӑна ҫуралнӑ кунпа зал тулли пуҫтарӑннӑ Мускаври ҫывӑх юлташӗ те васкаса ҫитрӗ. Вӑл ҫӗршыв тӗп хулинче 30 ҫула яхӑн пурӑнать пулин те Чӑваш Ен яланах чӗрере, тет Хӗрлӗ Чутай пики Аида Надежда Чернышева. Кӗтсе илетпӗр! Парнеле мана савниҫӗм ылтӑн ҫӗрӗ, Сар хӗвелӗн тӗрлӗ чӗрере вӑл терӗ. Парнеле мана савниҫӗм кӗмӗл ҫӗрӗ, Ҫутӑ уйӑхӑн ман пӳрнене вӑл кӗрӗ. Парнеле мана савниҫӗм кӗмӗл ҫӗрӗ, Ҫутӑ уйӑхӑн ман пӳрнене вӑл кӗрӗ. Парнеле мана, парнеле мана, Савниҫӗм, юратуҫӑм, эс хӑвна. Парнеле мана, парнеле мана, Савниҫӗм, юратуҫӑм, эс хӑвна. Парнеле мана, савниҫӗм мерчен ҫӗре, Сан пурнӑҫупа ман пурнӑҫу нечере. Парнеле мана, савниҫӗм пӑхӑр ҫӗре, Унка витӗр шухӑ ҫиле ӑшшӑн пере. Парнеле мана, савниҫӗм пӑхӑр ҫӗре, Унка витӗр шухӑ ҫиле ӑшшӑн пере. Парнеле мана, парнеле мана, Савниҫӗм, юратуҫӑм, эс хӑвна. Парнеле мана, парнеле мана, Савниҫӗм, юратуҫӑм, эс хӑвна. Парнеле мана савниҫӗм саран ҫӗрӗ, Вут-кӑвайсӑр шухӑш ӗмӗт саншӑн хӗрӗ. Парнеле мана савниҫӗм йывӑҫ ҫӗрӗ, Хӗрлӗхпе сывпуллашса-ҫке чун уй-хирӗ. Парнеле мана савниҫӗм йывӑҫ ҫӗрӗ, Хӗрлӗхпе сывпуллашса-ҫке чун уй-хирӗ. Парнеле мана, парнеле мана, Савниҫӗм, юратуҫӑм, эс хӑвна. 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 Парнеле мана савниҫӗм ылтӑн ҫерем. Ырташ туссем, Шупашкар, эпӗ сире питӗ юрататӑп. Тавтапуҫ сире. Ирина. Ирина. Ирина Пономарева. Манӑн юлташ. Мана вӗсем Альбина юратупа манӑн хреснаннепе пӗрле чӗнсе илчӗҫ. Килмесен халхунтан туртатпӑр терӗҫ. Сана пултӑр, Ирина. Ҫар. Эп кунта конфетсем ҫиме кӑштах эпир ывӑлпа сана кӑштах парне пултӑр терӗмӗр. Сана пул. Ирина. Эпир Иринӑпа питӗ туслӑ ялан. Ирина, тавтапуҫ сана. Санӑн кунта паян питӗ уяв, халӑх питӗ нумай килнӗ. Эсӗ питӗ хитре. Сана эпӗ телей сунатӑп. Ырлӑх, сывлӑх, чун-чӗререн. Тата сире те юрататӑп. Тавтапуҫ. Аида, тавтапуҫ. Аида, Надежда Чернышева тата Ирина Пономарева. Утас ҫулсем ялан такӑр пулччӑр тесе сцена ҫине васкакан пултаруллӑ юрӑҫ тата автор Сергей Петров сӑнать. Тӑванасем пуҫтарӑнсан сумлӑ уява. Купӑс сасси ян-яна кайсан шӑратар юрра. Тӑван юрла, тӑван ташла, уҫар кӑмӑла. Пурнӑҫ шӑвать, пурнӑҫ чупать, утар малалла. Тӑван юрла, тӑван ташла, уҫар кӑмӑла. Пурнӑҫ шӑвать, пурнӑҫ чупать, утар малалла. Кӗрекемӗр куллен тулли хаклӑ хӑнасем. Янӑратӑр чӑваш кӗвви савччӑр чӗресем. Тӑван юрла, тӑван ташла, уҫӑр кӑмӑла. Пурнӑҫ шӑвать, пурнӑҫ чупать, утар малалла. Тӑван юрла, тӑван ташла, уҫӑр кӑмӑла. Пурнӑҫ шӑвать, пурнӑҫ чупать, утар малалла. Юрӑҫ тата автор Сергей Петров. Тавах сире. Уяв ячӗпе, ҫуралнӑ кун ячӗпе сире, Ирина, сывлӑх, телей, юрату пултӑр. Тавах. Чуна сывлӑх чи кирли тата вӑрӑм пурнӑҫ, пурнӑҫ, пурнӑҫ тесе ахальтен каламастпӑр. Эпир тепӗр чухне пӗлместпӗр те ыран пирӗнпе мӗн пулса иртет, анчах та чи пӗлтерӗшли пурнӑҫа хисеплени, ӑна ниме пӑхмасӑр юратма пултарни. Шӑпах ҫавӑн ҫинчен черетлӗ юрӑ сӑвви Нина Изедеркинӑн, кӗввине вара Ирина хӑй кӗвӗленӗ. Пурнӑҫ тӗшши юрӑпала Ирина Пономарева. Ҫуркуннепе туйӑм пӗрле пуҫларӗҫ выляма хитре. Ҫав туйӑма халь пӑхӑнса санпа васкарӑм тӗл пулма. Калатӑп текӗне татса, чи ҫутӑ, ҫутӑ ҫӑлтӑра, ҫут тӗнчери ҫак илеме хуратӑп терӗн ман ума. Юрать каймарӑм ҫухалса, ҫут тӗнчери ҫак илеме тата чи ҫутӑ ҫӑлтӑра параҫҫӗ пӗр атте-анне. Чечек ҫыххи тулӑх сехете пытанчӗ тухӑҫне хӗвел. Хаваслӑ каҫ калаҫу, мӗскер эс патӑн тӗл пулу. Таратӑп терӗн эс татса, чи ҫутӑ, ҫутӑ ҫӑлтӑра. Ҫут тӗнчери ҫак илеме куратӑп терӗн ман ума. Юрать каймарӑм ҫухалса, ҫут тӗнчери ҫак илеме тата чи ҫутӑ ҫӑлтӑра параҫҫӗ пӗр атте-анне. Сӑмах айне пулматӑх та васкатӑн терӗм эп хама. Ҫак юмахра пурнӑҫ тӗшши пачах курмарӑм хам валли. Тӑратӑп терӗн эс татса, чи ҫутӑ, ҫутӑ ҫӑлтӑра. Ҫут тӗнчери ҫак илеме куратӑп терӗн ман ума. Юрать каймарӑм ҫухалса, ҫут тӗнчери ҫак илеме тата чи ҫутӑ ҫӑлтӑра параҫҫӗ пӗр атте-анне. Паратӑп терӗн эс татса, чи ҫутӑ, ҫутӑ ҫӑлтӑра, ҫут тӗнчери ҫак илеме куратӑп терӗн ман ума. Юрать каймарӑм ҫухалса, ҫут тӗнчери ҫак илеме тата чи ҫутӑ ҫӑлтӑра параҫҫӗ пӗр атте-анне. Тата чи ҫутӑ ҫӑлтӑра параҫҫӗ пӗр атте-анне. Тавтапуҫ. Нина Борисовна эсир кунта-и? Питӗ хавас сире курма. Нина Борисовна Изиделькина ҫак юрӑ сӑвви авторӗ. Вот ҫавӑн пек ҫӑлтӑр сан ума хурап текенсене ан ӗненер, кирлӗ мар. Енчен те сана каларӗ пулсан каччӑ, эп сана ҫӑлтӑр татса парап тесен, эс кала, татса пар халь, вара ӗненеп тесе. Татса патӑр. Вара вӑл юптараҫҫӗ вӗсем каччӑсем. Эя, ҫӑлтӑрне панӑ пурнӑҫне сана сан ума чечексем хуратӑп. Кирлӗ мар, пире веҫех атте-анне парать малтан. Ҫапла ведь? 55 ҫула ҫитнӗшӗн ан кулян, кашни вӑхӑтӑн хӑйӗн илемӗ. Летни, эс паян питӗ хумханатӑн. Эп ӑна туйса ларап. Ан хумхан, 55 ҫул нумай-им вӑл? Эсӗ тепӗр пурнӑҫ малалла пурӑнма пуҫлатӑр. Эп сана вара ҫак пӗчӗк парнепе пӗрле тепӗр 45 ҫул сӗнсе, сывлӑх сунса ҫак сцена ҫинчен кайса ларап хам вырӑна. Тавтапуҫ, Нина Борисовна, чунтан сире хисеплесе манран пӗрремӗш кӗнеке парне пултӑр. Эп те хушӑран ҫам пек ҫӑлтӑрсем шутласа ларса тахҫан сӑвӑсем ҫыркаласа лараттӑмччӗ. Сисӗнмесӗрех ҫан чухлӗ вӑхӑт иртсе карӗ. Эп кулянмастӑп, эп савӑнатӑп ҫак ҫула ҫитнӗшӗн. Ҫакӑн пек юлташсемпе ҫак питӗ хавас, хаклӑ тӑвансемпе паян ҫакӑнта пулнӑшӑн эп тем пек чун-чӗререн савӑнатӑп. Пурин те пӗрле малалла йӗркеллӗ, сывӑ пурӑнмалла пултӑр. Тавтапуҫ. Ан кулян. Кулянмастӑп нимӗнтен те. Тавтапуҫ. Сире валли пурнӑҫ ҫинчен тепӗр юрӑ эсир ӑна пӗлетӗр пуль тетӗп. Пӗрле юрлар-ха. Вӑхӑтра савӑнса юлмалла тесе калаҫҫӗ. Ҫапла-и? Шывӑн юхӑмне пӗвелесе кӳлеймен, Те вырӑн ҫулсене ӗсӗклесе чарайман, ӗсӗклесе чарайман. Юсавӑнса вӑхӑтра, ҫамрӑклӑх пӗрре кӑна. Аса илӗн ватлӑхра яшлӑхри юратӑва, аса илӗн ватлӑхра яшлӑхри юратӑва, аса илӗн ватлӑхра яшлӑхри юратӑва, аса илӗн ватлӑхра яшлӑхри юратӑва. Кун каҫ пулать, урна ҫураки кусать, ҫӳҫре кӗмӗл палӑрать, сан витре йӗр хутшӑнать, сан витре йӗр хутшӑнать. Юсанса вӑхӑтра, ҫамрӑклӑх пӗрре кӑна. Аса илӗн ватлӑхра яшлӑхри юратӑва, аса илӗн ватлӑхра яшлӑхри юратӑва, аса илӗн ватлӑхра яшлӑхри юратӑва, аса илӗн ватлӑхра яшлӑхри юратӑва. Пусас марччӗ пуҫӑма, шутлас марччӗ утӑма, Хурлӑх ҫакӑ ҫӗр ҫинче кӳрес марччӗ никама, кӳрес марччӗ никама. Юсанса вӑхӑтра, ҫамрӑклӑх пӗрре кӑна. Аса илӗн ватлӑхра яшлӑхри юратӑва, аса илӗн ватлӑхра яшлӑхри юратӑва, аса илӗн ватлӑхра яшлӑхри юратӑва, аса илӗн ватлӑхра яшлӑхри юратӑва. Юсанса вӑхӑтра, ҫамрӑклӑх пӗрре кӑна. Аса илӗн ватлӑхра яшлӑхри юратӑва, аса илӗн ватлӑхра яшлӑхри юратӑва, аса илӗн ватлӑхра яшлӑхри юратӑва, аса илӗн ватлӑхра яшлӑхри юратӑва. Юлӑр савӑнса вӑхӑтра ҫак юрӑ авторӗсем Игорь Майков сӑввине ҫырнӑ. Тавтапуҫ, Игорь, чупса ҫитрӗ те. Рик сӑмах калас пуль, Ирина. Чӑваш йӑлипе чӗннӗ ҫӗре хӑнана килсе ҫитрӗмӗр. Ну, мӗнех калас, питӗ хавас сире паянхи кун ҫапла курма. Вот чӑнласах Ирина ҫине пӑхан та. Мӗнле ҫакӑн пек сӑвӑ йӗркисем тӳрех ҫуралаҫҫӗ. Ҫӑлтӑр куҫлӑ, йӗтӗн ҫӳҫлӗ, илӗртӳллӗ йӑл-кулли. Сасси уҫӑ. Ҫапла вӗт-ха? Тата мӗнле калас? Пур ӗҫре ӗҫчен сӑпайлӑ ӗмӗртен чӑваш пики. Но ӗҫре кӑна мар, юрлама та пултарать. Ҫапла вӗт-ха, паян мӗн чуль пире ҫӗнӗ юрӑсемпе савӑнтарчӗ. Вот пӑхса ларма, итлеме питӗ кӑмӑллӑ. Но мӗн каласшӑн-ха ӗнтӗ? Уява пӗчӗк парнепе килтӗмӗр. Ку ӗнтӗ эпӗ ан чиркӗр чечекне. Килте хам лартса ӳстернӗ чечеке касса килнӗ паян. Эп арҫын пулсан та тӗпе чечексене кӑмӑллатӑп. Тата пӗчӗк парне. И тата мӗнле калас-ха ӗнтӗ, ҫуралнӑ кунсем тата пулаҫҫӗ. Эп ӑна тепӗр хам ҫырнӑ тепӗр сӑвӑ вуласа парап-ха. Тем тепӗр ҫуралнӑ кунӗ те мана чӗнме ан манса кайтӑр. Ҫуралнӑ кунӗ ҫитсен ан ирттер ӑна пӗччен. Пӗччен савӑнма кичем, уявна мана чӗнсем. Уявӗпе чӗпӗрнелеп, кӑмӑлтан сана пӗрне. Хумханса кайран систерӗп пӗр сана ҫеҫ савнине. Ҫӳхе илемлӗ тутуна кеҫ чуптӑвӑп эп туса. Ахай, ай, юрать, кас кӗтеп. Удачи! Нумалла тусапман мар-ха. Кӑшт, кӑш килӗштернӗ юрӑна эп шӑппӑн парӑп юрласа. Ҫуртан асамлӑ ҫутипе, ларӑпӑр ҫумӑн ҫӗрӗпе. Шуҫӑм килсен вара ӑсатӑн, эп санӑн шӑппӑн пӑшӑлтатӑн. Чӗнсем кӗтетӗп Тавтапуҫ вырӑсӑнса чӗннишӗн ӑнӑҫу сире. Тавтапуҫ. Сире те манран пӗрремӗш кӗнеке парне пултӑр. Тархасшӑн пӗрле тен тата кӗнекесем ҫырӑпӑр. Чӑнласах, кунта ӗнтӗ мӗн каласшӑн? Сӑввисем тата ҫуралӗҫ. Паллах ӗнтӗ, кӗвелекенӗ кунта сӑввине кӗвелекен те ун паян кунта хут купӑспа тӑрать. Вот ҫав пек ӗнтӗ пӗрле ӗҫлесен сире валли тата ҫӗнӗ юрӑсем ҫураласса шанас килет. Сӑввисене ҫырма пӑрахман-ха, ҫырӑнаҫҫӗ, но сире валли тепӗр пӗр-икӗ юрӑ чӑнласах пӗрле Виталий Романовпа ҫырса паратпӑр тесе сӑмах паратпӑр паянхи кун. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ, питӗ хавас. Виталий Романова та паянхи кун питӗ хавас эпӗ. Эсир пире ҫакӑн пек хитре юрӑсем ҫырса кӗвӗлетӗр. Манран сире валли ҫак кӗнеке парне пултӑр ӗнтӗ. Тен, ман сӑвӑ йӗркисемпе юрӑ та ҫуралать. Шанма пулать-и? Елена, сирӗн юрӑр пек пурнӑҫ ҫутӑ та таса пултӑр, пурнӑҫра яланах ырри пултӑр. Сире пӗтӗм Екрем халӑх фольклор ушкӑнӗнчен пысӑк салам. Тавтапуҫ. Экрем халӑх ушкӑнӗ ертсе пыраканӗ композитор юрӑҫ, купӑсҫӑ Виталий Романов. Пуҫне хунӑ. Ҫакӑ ялӑн каччисем шӑптӑрланнӑ ҫӳреҫҫӗ. Ҫакӑ ялӑн каччисем шӑптӑрланнӑ ҫӳреҫҫӗ. Теприсене тавӑрса сӑмсисене шӑплаҫҫӗ. Теприсене тавӑрса сӑмсисене шӑплаҫҫӗ. Ҫиле пулӗ юрласа, ҫиле пулӗ ташласа, ҫиле пулӗ юрласа, ҫиле пулӗ ташласа. Ҫитменнине ҫитерсе ытлашшине каҫарӑр. Ҫитменнине ҫитерсе ытлашшине каҫарӑр. Ефрем халӑх фольклор ушкӑнӗ Елена Киргизий Виталий Иванов. Мӗнле маттур вӗсем Муркаш пикисем, каччисем, пӑхӑр-ха, тенкӗсемпе чӑваш пикисем. Мӗнле илемлӗ чӑваш пикисем юрлама пултараҫҫӗ вӗсем. Ҫапла вӗт? Пӗр-ик сӑмах калар-ха. Эпир Муркаш районӗнчи Екрем халӑх фольклор ушкӑнӗ пурте пӗлтӗмӗр. Ирина Пономаревӑпа эпир хӑҫан паллашнӑ-ха? Астӑвать-ши хӑй ыйтас-ха. 20 ҫул ытла каялла. Тен, тата нумайрах пуль. О, 20 анчах мар. Тӑхӑртан улттӑмӗш ҫулта эп лесной сказкӑна ӗҫлеме кайнӑ. Вот эпир ҫавӑнта паллашнӑ унпа. Иккӗн те медик, тӑрӑшса ачасем, унта мӗнле санаторий пулнӑ, тӑрӑшса ачасене лечить тунӑ. Мӗнле калас пӗт, иккӗн те юрӑ-ташӑна юрататпӑр. Вот ҫакӑн пек тӗл пултӑмӑр паян халь. Сана эпӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе пӗтӗм Екрем халӑх фольклор ушкӑнӗнчен тата хамран чун-чӗререн саламлатӑп. Ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату, ҫемьере килӗшӳ, ача-пӑчасемпе ӑнлану пултӑр. Мӗнле каламалла, пурнӑҫ малалла пырать. Сирӗн талант татах та аталансах пытӑр. Нумай сӑвӑсем ҫуралччӑр, нумай юрӑсем ҫуралччӑр. Мӗн сунам-ши? Сывлӑх, сывлӑх, сывлӑх. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ Экрем ушкӑнӗ хӗрӗсене, каччисене, Полина Сорокина сирӗн умӑрта. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ пулӑшакансем килӗр-ха кунта. Тавтапуҫ паян питӗ тутлӑ кукӑль ҫиетпӗр ӗнтӗ. Тавтапуҫ. Халӗ вара пурте пӗрле тӑванлӑх ҫинчен Экрем халӑх ушкӑнӗсемпе пӗрле Тархасшӑн. Тепӗр юрӑ эсир те пӗрле. Пурнӑҫ хӑвӑрт сисӗнме иртет. Чун нихҫан та ватӑлма пӗлмест. Ҫамрӑклӑх вӗҫет шур кайӑкла, юратса, шанса пурӑнмалла. Ытарайми тусӑмсем, ытарайми тӑвансем, пурне пӗлер-и упрама, пурнӑҫа пӗлер-и пурӑнма. Ытарайми тусӑмсем, ытарайми тӑвансем, пурнӑҫсӑр хӗвел пекех пӗре, пурӑнма пӗлсен кун-ҫул хитре. Пурнӑҫ саккӑр мар пӗрре анчах, пӗр-пӗрне калари аш сӑмах. Хакласа шансан кун-ҫулаван. Чӗререн сӳнми телей сунан, паянхи ырӑлӑхпа савнан. Ытарайми тусӑмсем, ытарайми тӑвансем, пурне пӗлери упрама, пурнӑҫа пӗлери пурӑнма. Ытарайми тусӑмсем, ытарайми тӑвансем, пурнӑҫра хӗвел пекех пӗре, пурӑнма пӗлсен кун-ҫул хитре. Ытарайми тусӑмсем, ытарайми тӑвансем, пурне пӗлери упрама, пурнӑҫа пӗлери пурӑнма. Ытарайми тусӑмсем, ытарайми тӑвансем, пурнӑҫра хӗвел пекех пӗре, пурӑнма пӗлсен кун-ҫул хитре. Тавтапуҫ, туссем, тӑвансем. Сывлӑхлӑ пулӑр. Ирина Пономарева тата Екрем фольклор ушкӑнӗ. Маттурсем, алӑ ҫупатпӑр, тепӗр хут тав тӑватпӑр. Ну, юлташсем, эсир ывӑнмар пулсан, ывӑнмарӑр-и? Ҫук пулсан, вунӑ минут. Консилер антракт. Антракт. 10 минут. Бастаму ташӑ ушкӑнӗ йыхалар пире ҫак ӑшӑ та илемлӗ зала. Тепӗр хут пурне те хӗрӳллӗ салам. Пирӗн уяв каҫӗ малалла пырать, туссем. Машӑпа паянхи тӗлпулӑвӑн тӗп шухӑшӗ чун апачӗ пурнӑҫра чи юратнӑ ӗҫ, чун киленчӗ тупма пултарни. Ирина Пономарева мӗн пӗчӗкрен юрлама ӗмӗтленнӗ, анчах та чылай вӑхӑт иртсен кӑна вӑл пысӑк сцена ҫине тухма пултарнӑ. Чӑнах та, сӑвӑ йӗркисем, юрӑ ҫеммисем, юрлас килни Иринӑн чунӗнче таҫта шалта капланса тӑнӑ. Ҫак хӑватлӑ вӑй нимле йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр хӑйне валли ҫул тупатех. Ҫапла майпа 20 ҫул каялла шӑпах Ирина Пономарева халӑх умне пуҫ кӑшӑлӗ юрӑпа тухать. Вероника Арисова паллӑ музыкант, юрӑҫ-композитор ӑна вокал урокӗсем парать, юрӑ кӗввине илемлетме пулӑшать. Ҫавӑнтанпа Ирина тӑтӑшах радиопа, телевиденипе янрама пуҫлать, тӑтӑшах тӗрлӗ концерт, фестивале хутшӑнса хӑйӗн пултарулӑхӗпе куракансене савӑнтарать. Апла айтӑр тепӗр хут тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр паянхи уявӑн илемлӗ хуҫине Ирина Пономарева! Ман ҫурта ҫунать ялкӑшса, Ман ҫурта ҫунать явӑнса, Сан ҫулӑму пит ҫунтарать, Ман пекех пӗччен хураланать. Юхан шыв юхать васкаса, Таса шывпала вӑл вылянса, Кӑшӑлӑп ҫыхатӑп пӗччен, Вӗҫертсе яратӑп шыв ҫине. Кӑшӑл, кӑшӑл пуҫ кӑшӑлӗ ишсе, Чун савӑнӑҫӑм патнелле ҫитсе, Шыраса тупсан эсӗ ман савнине, Каласа парсан эп ӑна кӗтнине. Шыраса тупсан эсӗ ман савнине, Каласа парсан эп ӑна кӗтнине. Тӗттӗм, тӗттӗм каҫ ман умра, Тӗттӗм, тӗттӗм каҫ сансӑрах, Чӗрери чечек ҫыххинчен Кӑшӑл эп ҫыхатӑп мӗн ирччен. Шурӑмпуҫ килет ҫуталса, Сар хӗвел ҫиҫет ав савӑнса, Ҫутатса парсам шел юхӑмне, Кӑтартсам савни еннелле. Кӑшӑл, кӑшӑл пуҫ кӑшӑлӗ ишсе, Чун савӑнӑҫӑм патнелле ҫитсе, Шыраса тупсан эсӗ ман савнине, Каласа парсан эп ӑна кӗтнине. Шыраса тупсан эсӗ ман савнине, Каласа парсан эп ӑна кӗтнине. Ҫыран хӗрне тухрӑм, телее шырарӑм. Эс килсемччӗ, тусӑм, сансӑр тунсӑх чунӑм. Эп сана шыратӑп, эп сана кӗтетӗп, сана эп саватӑп, сана юрататӑп. Кӑшӑл, кӑшӑл пуҫ кӑшӑлӗ ишсе, Чун савӑнӑҫӑм патнелле ҫитсе, Шыраса тупсан эсӗ ман савнине, Каласа парсан эп ӑна кӗтнине. Шыраса тупсан Эсӗ ман савнине каласа парсан эп ӑна кӗтнине. Тавтапуҫ. Тепӗр юрӑ. Сире юрату. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Тавтапуҫ, Алиса, тавтапуҫ чун-чӗререн тав тӑватӑп. Сире юрату сунса тепӗр юрӑ юрату ҫинчен тархасшӑн сан куҫусенче. Сан куҫусенче шыратӑп вӗҫӗмсӗр ялан, шанатӑп пур вӑл юрату ҫак пысӑк аслӑ ҫӗр ҫинче. Сан куҫусенче шыратӑп чӗмсӗрлӗх ялан, анчах та пур вӑл юрату ҫак аслӑ пурнӑҫ ҫулӗнче. Куҫҫулӗ халӗ-халь тухмасть пуль ҫав, ӑна тивме чӑн юрамасть пуль ҫав. Анчах та савнӑ ҫыннӑма чунран сивме ҫук юрамасть. Куҫҫулӗ халӗ-халь тухмасть пуль ҫав, ӑна тивме чӑн юрамасть пуль ҫав. Анчах та савнӑ ҫыннӑма чунран сивме ҫук юрамасть. Мӗншӗн сансӑр пурӑнатӑп савнӑ ҫыннӑма? Мӗн-ма-ха ыратать, туять чӗре сан ӑшӑ туйӑмна? Телее санра шыратӑп, мӑшӑр пуҫне кил таврӑнсан савни савса сипле аманчӑк чунӑма. Куҫҫулӗ халӗ-халь тухмасть пуль ҫав, ӑна тивме чӑн юрамасть пуль ҫав. Анчах та савнӑ ҫыннӑма чунран сивме ҫук юрамасть. Куҫҫулӗ халӗ-халь тухмасть пуль ҫав, ӑна тивме чӑн юрамасть пуль ҫав. Анчах та савнӑ ҫыннӑма чунран сивме ҫук юрамасть. Куҫҫулӗ халӗ-халь тухмасть пуль ҫав, ӑна тивме чӑн юрамасть пуль ҫав. Анчах та савнӑ ҫыннӑма чунран сивме ҫук юрамасть. Куҫҫулӗ халӗ-халь тухмасть пуль ҫав, ӑна тивме чӑн юрамасть пуль ҫав. Анчах та савнӑ ҫыннӑма чунран сивме ҫук юрамасть. Куҫҫулӗ халӗ-халь тухмасть пуль ҫав, ӑна тивме чӑн юрамасть пуль ҫав. Анчах та савнӑ ҫыннӑма чунран сивме ҫук юрамасть. Куҫҫулӗ халӗ-халь тухмасть пуль ҫав, ӑна тивме чӑн юрамасть пуль ҫав. Анчах та савнӑ ҫыннӑма чунран сивме ҫук юрамасть. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Ҫак юрӑ авторӗ Эдуард Табаев. Сӑвви те, кӗвви те питӗ талантлӑ юрӑҫ, композитор, сӑвӑҫ. Ну а сейчас на сцене самый юный и большой участник праздничного концерта Артем Журавлев. Он споет про самый любимый город на земле. Артем Журавлев! поможем и за 5 минут, помогая человеку верить в чудеса. Распускаются фонтаны прямо в небеса. Я не знаю, где еще на этом свете есть такая же весна. Я, пожалуй, отпущу попутный ветер и останусь навсегда. Голубые тротуары, синие цветы, ярко-желтые трамваи, розовые сны. Он как будто нарисован мелом на стене. Этот город самый лучший город на земле. Я не знаю, где еще на этом свете есть такая же весна. Я, пожалуй, отпущу попутный ветер и останусь навсегда. Я не знаю, где еще на этом свете есть такая же весна. Я, пожалуй, отпущу попутный ветер и останусь навсегда. С тобою я не знаю, где еще на этом свете есть такая же весна. Я, пожалуй, отпущу попутный ветер и останусь навсегда. Пулас эстрада ҫӑлтӑрӗ Артем Журавлев, маттур каччӑ. Паллах, ӑнӑҫу сунатпӑр ӑна ҫапла вӗт. Юбилей пӗлтерӗшлӗ те пысӑк пулӑм. Уяв торчӗ ҫинче мӗн чухлӗ ҫурта ытларах, ҫавӑн чухлӗ кӗрекере юлташӗсем те нумайрах, салам сӑмахӗсем те хытӑрах, сумлӑрах, ӑшӑрах. Халӗ сцена ҫинче ҫуралнӑ кунпа Иринӑна сцена ҫинчи ӗҫтешӗ Людмила Кинер саламлать, илемлӗ юрӑ парнелет. Алексей Московский, что ли, пӗчӗкки Юрла, ташла, юрла, ташла. Сан ҫуралнӑ кун, савӑнать ман чун, эс ҫиҫсе тӑран, ман ҫумра паян. Эс телей уҫҫи, ман чӗре хуҫи, юрӑ янӑрать, ян-ян-ян каять. Сан ҫуралнӑ кун, чи илемлӗ кун, сар хӗвел кулать, ӑшшӑн саламлать. Эс те йӑл кулан, ырлӑхпа тулан, эпӗ саламлап, хыттӑн чуптӑвап. Юрла, ташла, юрла, ташла, юрла, эс вӑтанса ан лар, юрла, савӑнса юрла, ташла, эс хурланса ан тӑр, ташла, савӑнса ташла. Сан ҫуралнӑ кун, савӑнать сан чун, ӗмӗр савӑнар, тусла пурӑнар, ӗмӗр-ӗмӗре пултӑр 20-ре, сан хастар чӗре, ҫутӑ тӗнчере. Сан ҫуралнӑ кун, саншӑн вӑл мӑн кун, пултӑр кашни кун. Ҫутӑ ырӑ кун, ҫутӑ тӗнчере, ырӑ тӗнчере пурӑнма ҫӗршыв пил парать кун-ҫул. Юрла, юрла, эс вӑтанса ан лар, юрла, савӑнса юрла, ташла, ташла, эс хурланса ан тӑр, ташла, савӑнса ташла. Юрла, ташла, юрла, ташла, юрла, ташла, юрла, ташла. Ириночка, Ирина, эпир сана саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, юрату сунатпӑр. Ну, эпир фестивальсенче питӗ нумай пултӑмӑр, Турци тавра тӑрӑх, кӑҫта только ҫитмерӗмӗр. Мӗнле пӗрремӗш раз куртӑмӑр, иксӗмӗр питӗ килӗштерсе пӑрахрӑмӑр. Ҫавӑнпа та нихҫан та уйрӑлмастпӑр. Ку Артем ӗнтӗ. Артем, скажи-ка. С юбилеем, Ирина Германова. А ку, Ирина, ку талисман. Ку талисмана хӑвӑнтӑран ниҫта та пӑрахсан хӑвар, ку сан телей. Спасибо. Игорь Пономарев сан ятупала и хаваспах ҫак кӗнекене парнелетӗп. Тавтапуҫ. Тархасшӑн хӑйсене. Тавтапуҫ, Артем, тавтапуҫ, сан тата нумай хитре юрӑсем юрламалла пултӑр, ӑнӑҫу. Телей сирӗн пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулса пытӑр. Чӑнах та ҫапла пултӑр. Мӗнех халь ӗнтӗ Ирина ҫакӑн пек хаклӑ парнесем илнишӗн савӑнса сире тепӗр юрӑ парнелеме хатӗр. Пурте пӗлетӗр ӗнтӗ, Ирина вӑл профессипеле тухтӑр. Мӗн чухлӗ ҫынна юрӑпа кӑна мар, чӑннипе те сиплесе ура ҫине тӑратнӑ пулӗ. Ҫавӑнпа та вӑл ҫав тери ыр кӑмӑллӑ ҫын. Мӗнех, кӗтсе илетпӗр ҫынна юрласа сиплеме пултаракан Ирина Пономарева тухтӑр ятлӑ юрӑпала. Тухтӑрсем! Пурӗ кунта? Сирӗн ятпа! Тухтӑрсем ҫинчен юрлаҫҫӗ юрӑ, Мухтаса вӗсен хастар ӗҫне. Эпӗ те ак хыврӑм ҫӗнӗ юрӑ, Мухтаса вӗсен хастар ӗҫне. Тухтӑр, тухтӑр, ҫӗнӗ юрӑ юхтӑр, Мухтаса санӑн хастар ӗҫне. Тухтӑр, тухтӑр, сар хӗвелӗ тухтӑр, Ырласа сан ҫутӑ тивӗҫне. Тухтӑр, тухтӑр, ҫӗнӗ юрӑ юхтӑр, Мухтаса санӑн хастар ӗҫне. Тухтӑр, тухтӑр, сар хӗвелӗ тухтӑр, Ырласа сан ҫутӑ тивӗҫне. Тухтӑрсем пире чиртен сиплеҫҫӗ, Пурӑнма параҫҫӗ ҫӗн вӑй-хал. Шанчӑк ҫунатне вӗсем чӗртеҫҫӗ, Парнелеҫҫӗ ҫутӑ ӑраскал. Тухтӑр, тухтӑр, ҫӗнӗ юрӑ юхтӑр, Мухтаса санӑн хастар ӗҫне. Тухтӑр, тухтӑр, ҫӗнӗ юрӑ юхтӑр, Ырласа сан ҫутӑ тивӗҫне. Тухтӑр, тухтӑр, ҫӗнӗ юрӑ юхтӑр, Мухтаса санӑн хастар ӗҫне. Тухтӑр, тухтӑр, ҫӗнӗ юрӑ юхтӑр, Ырласа сан ҫутӑ тивӗҫне. сунатпӑр. Ҫут телей шевли чунра ҫутма. Тухтӑр, тухтӑр, ҫӗнӗ юрӑ юхтӑр, мухтаса санӑн хастар ӗҫне. Тухтӑр, тухтӑр, сар хӗвелӗ тухтӑр, ырласа сан ҫутӑ тивӗҫне. Тухтӑр, тухтӑр, ҫӗнӗ юрӑ юхтӑр, мухтаса санӑн хастар ӗҫне. Тухтӑр, тухтӑр, сар хӗвелӗ тухтӑр, ырласа сан ҫутӑ тивӗҫне. Тухтӑр, тухтӑр, ҫӗнӗ юрӑ юхтӑр, мухтаса санӑн хастар ӗҫне. Тухтӑр, тухтӑр, сар хӗвелӗ тухтӑр, ырласа сан ҫутӑ тивӗҫне. Ырласа сан ҫутӑ тивӗҫне. Ырлӑх сывлӑх, телей, сывлӑх пултӑр, тухтӑрсем! Спасибо. Увидели в клипе свое отделение. Спасибо, девочки. Самые отважные, самые выдержанные. Они в таком отделении работали и до сих пор работают. Такие смелые, решительные, здоровые. И дай Бог вам всего самого-самого наилучшего и вас еще больше сил прибавлялось для того, чтобы лечить людей с добром. Спасибо, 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 спасибо. Мы не только своими уколами, там еще какими-то процедурами, мы же словом тоже лечим. Согласны со мной? Ну вот, давайте вместе еще песню споем. Чӑвашла, да? Чӑваш юррисене тоже юрламалла. Кто не понимает, давайте вместе можно потанцевать. Иртсе кай, чирсем те иртсе кайтӑр. Япӑх шухӑшсем те каялла тӑрса юлччӑр. Малла пӗтӗм йӗркеллӗ, лайӑх, ҫутӑ пурнӑҫ пултӑр. Кайрӑмӑр? Ман чӗре уҫҫине эс тупаймӑн, парнелерӗм ӑна теприне. Ҫӗнӗ пурнӑҫ тума эп суйларӑм, чӗрене килӗшет савнине. Вӑл тӗреклӗ те вӑйлӑ маттур, эп пӗлетӗп вӑл ман юрату. Упрасамччӗ мана ӳкӗтлетӗп, чӗрере пурӑнать сан яту. Иртсе кай малтанхи юрату, Иртсе кай чӗрене текӗн-текӗн. Ман чунра пурӑнать ҫӗнӗлле юрату, Эп ӑна каҫсерен пит кӗтетӗп. Иртсе кай малтанхи юрату, Иртсе кай чӗрене текӗн-текӗн. Ман чунра пурӑнать ҫӗнӗлле юрату, Эп ӑна каҫсерен пит кӗтетӗп. Ахалех кантӑкран эс пӑхатӑн, Ахалех эс кӗтен шуй ҫинчен. Пӗр ҫухатнӑ телей таврӑнаймӗ, Кайӑк пек вӗҫсе кайрӗ инҫе. Эп сунатӑп сана юрату, Иртсе кайтӑр чунри ырату. Юрататӑп эп урӑх ҫынна, Эп телейҫӗ сунатӑп сана. Иртсе кай малтанхи юрату, Иртсе кай чӗрене текӗн-текӗн. Ман чунра пурӑнать. ҫӗнӗлле юрату. Эп ӑна каҫсерен пит кӗтетӗп, иртсе кай малтанхи юрату. Иртсе кай чӗрене тӗкӗн-тӗкӗн, ман чунра пурӑнать ҫӗнӗлле юрату. Эп ӑна каҫсерен пит кӗтетӗп. Иртсе кай малтанхи юрату, Иртсе кай чӗрене тӗкӗн-тӗкӗн. Ман чунра пурӑнать ҫӗнӗлле юрату, Эп ӑна каҫсерен пит кӗтетӗп. Иртсе кай малтанхи юрату, Иртсе кай чӗрене тӗкӗн-тӗкӗн. Ман чунра пурӑнать ҫӗнӗлле юрату, Эп ӑна каҫсерен пит кӗтетӗп. Тавтапуҫ. Ҫак юрӑ авторӗ Вероника Арисова. Манӑн юрӑ вӗрентекенӗ педагог. Ирина Пономарева! Вӗсем сирӗн кашнинех Турӑ ҫырнине тухмалла пултӑр, тупнӑ пулсан упрӑр. Ҫакна сӑнса ырлать Виталий Иванов. Ырӑ каҫ пултӑр Шупашкар штанӗнчир! Айтӑр-ха Ирина Пономаревна паянхи кун юбилей каҫӗпе саламлатпӑр! Ну-ка, пожалуйста. Мӑнамар, мӑнамар, мӑнамар. Искидидин чунатан чӗререн. Пурте пӗрле. Илпимар, илпимар. Калаҫатӑп санпа каҫсерен. Пурте пӗрле. Илпимар. Калаҫатӑп санпа каҫсерен. Алӑ ҫупмалли самант. Ну, матурсем, Шупашкар эсир! Урӑхи сан ҫумра Ҫунатарать вӑл сӳнми ҫулӑмпа. Илпи мар, илпи мар, Тӗл пулатӑп санпа каҫсерен. Илпи мар, илпи мар, Тӗл пулатӑп санпа каҫсерен. Айтӑр-ха, Ирина Пономаревна, паянхи кун уяв ячӗпе тӑванам ҫупса саламлар! Спасибо, Тавтапуҫ. Виталий Иванов. Мне уяв ячӗпе саламсем малалла йышӑнатпӑр. Чи хаклӑ парне чунтан юратса юрланӑ юрӑ. Ҫуралнӑ кун сцена ҫинче Валентина Волкова ылтӑн чеҫ. Чарӑнмастпӑр, малалла ташлатпӑр. Ҫут тӗнчери мӗнпур чечексене ҫуралнӑ кунпала саламласа эп хурӑттӑм паян уруне. Асамҫӑ мар каҫарса мана савса. Эп хурӑттӑм паян уруне. Асамҫӑ мар каҫарса мана савса. Ҫулталӑкра пӗрре ҫуралнӑ кун юрлар ташлар-и савӑнса илчен. Сана саламласа вӗҫет ман чун. Сӑмахӑмсем парне кашни ахах мерчен. Чечек ҫыххи тытсан эс йӑл кулса, Чечексене эп пухрӑм улӑхра. Сана эп ыталап чунпа тулса, Эс маншӑн ҫын хитре паха черчен тупра. Сана эп ыталап чунпа тулса, Эс маншӑн ҫын хитре паха черчен тупра. Ҫулталӑкра пӗрре ҫуралнӑ кун Юрлар ташлар-и савӑнса илчен. Сана саламласа вӗҫет ман чун. Сӑмахӑмсем парне кашни ахах мерчен. Ҫут тӗнчери мӗнпур ҫӑлтӑрсене парнелеттӗн ҫуралнӑ кунпала. Вӗҫсе хӑвараймӑп тӳпене, татаймӑп ангелӗн чунпа эп санпала. Вӗҫсе хӑвараймӑп тӳпене, татаймӑп ангелӗн чунпа эп санпала. Ҫулталӑкра пӗрре ҫуралнӑ кун юрлар ташлар-и савӑнса илчен. Сана саламласа вӗҫет ман чун. Сӑмахӑмсем парне кашни ахах мерчен. Ҫут ҫӑлтӑртан та ҫутӑрах чӗрем, Хӗм чӗрепе тапать вӑл юнашар. Сан пурнӑҫна ырӑс пулса кӗрем, Ҫуралнӑ кунӑн илемне пӗрле туяр. Сан пурнӑҫна ыр тус пулса кӗрем, Ҫуралнӑ кунӑн илемне пӗрле туяр. Ҫулталӑкра пӗрре ҫуралнӑ кун юрлар ташлар-и савӑнса ирччен. Сана саламласа вӗҫет ман чун. Сӑмахӑмсем парне кашни ахах мерчен. Ҫулталӑкра пӗрре ҫуралнӑ кун юрлар ташлар-и савӑнса ирччен. Сана саламласа вӗҫет ман чун. Сӑмахӑмсем парне кашни ахах мерчен. Валентина Волкова ылтӑн чеҫ. Тавтапуҫ, туссем! Тавтапуҫ! Ну а сейчас встречайте группа Баста Му. Every time I have to say, every time I hear that same tune, every time I drift away, every time I hear that same tune, every time I have to Вы можете спросить, при чем тут чувашские эстрады и современные уличные танцы, а пря... связь самая прямая, дорогие друзья, среди этих бравых парней одна девушка, и она никто иная, как дочь Ирины Пономаревой, Лиза! Ну, тоже поздравляем, Лизу тоже. Спасибо, ребят. Молодцы. Августӑн вунҫиччӗмӗшӗнче Ирина Пономаревӑпа пӗр кунта Олег Табаков актер, Антон Дельвик поэт, Муслим Магомаев юрӑҫ ҫуралнӑ. Арӑслан паллипе ҫӗр ҫине чӑнах та талантлӑ ҫынсем килеҫҫӗ. Ну, мне хасилтеретпӗр Ирина Пономаревӑпа хӑй ҫуралнӑ кунне ҫак илемлӗ залра паллӑ тӑвать. Вӑл юратса пӗр вӗҫӗмсӗр сире валли юрлама хатӗр. Ҫӗнӗ туйӑм ятлӑ юрӑ авторсем Юрий Сементерпе Александр Осипов кӗтсе Эсӗ пӗчӗк хӗлхем пек ҫуралнӑ, Ирхи сывлӑм шӑрҫи пек вӑраннӑ, Арташ ҫилӗ пек ҫӳрерӗн ҫумра, Йӑва ҫавӑртӑн ҫамрӑк чунра, Ҫамрӑк чунӑмра. Юрату, юрату, эс мӗнле япала? Эс мана, эс мана мӗн сунасшӑн кала? Е телей, телейӗм парнелесшӗн, Е ҫула, е ҫула ма пӳлесшӗн? Юрату, юрату, эс мӗнле япала? Эс мана, эс мана мӗн сунасшӑн кала? Е телей, телейӗм парнелесшӗн, Е ҫула, е ҫула ма пӳлесшӗн? Эс пӗрре шӑпчӑк евӗр юрлатӑн, Куҫӑмран ҫӑлтӑр евӗр пӑхатӑн. Эс асӑртан чӗкетӗн таҫта, Ҫиҫӗм пек васкатса вӑхӑта-вӑхӑта, Васкатса вӑхӑта. Юрату, юрату, эс мӗнле япала? Эс мана, эс мана мӗн сунасшӑн кала? Е телей, телейӗм парнелесшӗн, Е ҫула, е ҫула ма пӳлесшӗн? Юрату, юрату, эс мӗнле япала? Эс мана, эс мана мӗн сунасшӑн кала? Е телей, телейӗм парнелесшӗн, Е ҫула, е ҫула ма пӳлесшӗн? Чӗрери канӑҫа эп ҫухатрӑм, Тен, хама туйӑмпа эп тухатрӑм. Махапыр ят тухаймасть асӑмран, Махапыр сан каяймасть умӑмран, Каяймасть умӑмран. Юрату, юрату, эс мӗнле япала? Эс мана, эс мана мӗн сунасшӑн кала? Е телей, телейӗм парнелесшӗн, Е ҫула, е ҫулӑма пӳлесшӗн. Юрату, юрату, эс мӗнле япала? Эс мана, эс мана мӗн сунасшӑн кала? Е телей, телейӗм парнелесшӗн, Е ҫула, е ҫулӑма пӳлесшӗн. Е телей, телейӗм парнелесшӗн, Е ҫула, е ҫулӑма пӳлесшӗн. Тавтапуҫ авторсене. Тепӗр юрӑ Александр Осипов ҫырнӑ илемлетнӗ халӑх юрри сире валли пулать. Савни ларать сак ҫинче. Тавтапуҫ ман кунта ҫывӑх тӑвансем килсе ҫитнӗ. Эп сире питӗ юрататӑп. Эп сире питӗ... Хамӑр ялсем. Хамӑр ялсем. Питӗ хисеплетӗп. Тата та савӑнтар пире ҫӗнӗ юрӑсемпе. Юрӗ. Сывлӑх, ӑнӑҫу сунатпӑр. Тавах. Ман кинюшка. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Нина аппа тавтапуҫ сана чун-чӗререн тав. Тем пек питӗ лайӑх ҫын, тетя Нина. Тӗнчери пӗтӗм пур ҫынтан чи лайӑх ҫын, чӑннипе каласан. Тавтапуҫ. Савни ларать сак ҫинче кайрӑмӑр. Савни ларать сак ҫинче, тейӗк чӳрече хушшинче, Ун ҫутсане хура куҫӗ ҫав ҫыхӑнтарать чӗрене. Ун ҫутсане хура куҫӗ ҫав ҫыхӑнтарать чӗрене. Чӑнкӑр-чӑнкӑр ҫуткана тимӗр арча варринче, Паккуҫ савни тесе калап, путсе мана тем кала. Паккуҫ савни тесе калап, путсе мана тем кала. Лапкалашарӑн ҫырлалӑх та пӗр самаххи пӗр ывӑҫ, Савни ҫумра пӗр самах та пӗр самаххи пӗр ылтӑн. Савни ҫумра пӗр самах та пӗр самаххи пӗр ылтӑн. Кӗмӗл ҫӗрӗ ылтӑн пуҫна ӑҫта тухса ӳкрӗн-ши? Савни куҫӗ хай ҫут ӑҫта ҫаврӑнса ҫӳрет-ши? Савни куҫӗ хай ҫут ӑҫта ҫаврӑнса ҫӳрет-ши? Савни ларать сак ҫинче, текӗт чӳрече хушшинче. Ун ҫутсане хура куҫӗ ҫав ҫыхӑнтарать чӗреме. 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 Александр Аркадьевич, эсир кунта пур-и залра? Пулмалла. Александр Аркадьевич Осипов. Тархасшӑн Александр Аркадьевич сире йыхравлатпӑр. Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, паллӑ музыковед, Чӑваш телевиденин ятарлӑ корреспонденчӗ, янӑранӑ юрӑсен авторӗ. Салам. Сире ҫӗршыв курман. Сана тавтапуҫ. Чи малтанах каласшӑн ҫак паянхи концерта тӑван ҫӗршывӑмӑра, Чӑваш Ене ҫакӑн пек илемлӗ юрӑсемпе савӑнтарнӑшӑн тата сан пек хамӑр тӑван ҫӗршывӑмӑра савса юрлакан концертсем, шел пулин те, халь сахал, юрӑсем те сахал. Сан вӗсем пур, ҫавӑншӑн тав сана. Тата ӗнтӗ, мӗнле калас, эс пирӗн ҫак чӑваш телевидени те пӗр ӗнтӗ хамӑр организацине, вӑл пирӗн халь телерадиокомпани Чувашия ятлӑ. Вот ҫав компанийӗн тата телеюрӑн, калӑпӑр, ҫынни, мӗншӗн тесен эс хӑв астӑватӑн пуль, пӗр вунултӑ ҫул, вунҫичӗ ҫул каялла Малинӑсем сан аппупа пӗрле пирӗн пата пырсан пире санпа паллаштарнӑччӗ. Вот ҫавӑн пек питӗ талантлӑ ҫын пур. Ҫавна ҫакӑнта телевиденипе тухса кӑтартсан, юрласан питӗ лайӑх пулӗччӗ тесе. Ҫавӑн хыҫҫӑн чӑнах та телеюрӑсене хутшӑннӑ хыҫҫӑн, пирӗн концертсене хутшӑннӑ хыҫҫӑн сан яту сарӑлса кайрӗ республикипе. Ҫав лайӑх пулчӗ пулмалла. Ҫавӑншӑн эпӗ питӗ савӑнатӑп сана. Ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Ӳлӗмрен те ҫакӑн пек маттур пул, ҫамрӑк пул, илемлӗ пул. Ҫӗнӗ юрӑсем тупӑнсах тӑччӑр, ҫуралсах тӑччӑр. Тата сан... пултарулӑха илес пулсан, чи вӑйли эс пӗрмай ӳссе пыран, пӗрмай лайӑхланса пыран. Ҫавӑнпа паянхи шая сана 2,5 вӑл питӗ лайӑх саншӑн. Тавтапуҫ, Александр Аркадьевич. Манран пӗчӗк пӗрремӗш кӗнеке. Тен, сирӗн те юрӑсем ҫуралӗҫ? Пӗрле юрлама та пултарӑпӑр малалла. Сире питӗ пысӑк тав. Эпир пӗрле ӗҫленӗшӗн, телевиденинче нумай хушӑ ӗҫленӗшӗн тавтапуҫ сире, ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, пурте йӗркеллӗ сирӗн пурнӑҫра пулса пытӑр. Тавтапуҫ. Тавах, Александр Николаевич. Ирина, эпир тарӑхасшӑн ан кайӑр, тепӗр хут сцена ҫине тухӑр. Сире валли тепӗр пысӑк кӗтмен ӗҫне та хӑнасем килсех тӑраҫҫӗ, юлташсем. Халӗ сцена ҫине тухма васкать Тавах Александр Аркадьевич. Вӑл ӑста юрӑҫ кӑна мар, ҫавӑн пекех телекӑларӑмсене ҫав тери кӑмӑллӑ ертсе пыракан та. Таш малтан Ирина Пономарева ҫакӑнта тухать. Ирина, сцена ҫине тархасшӑн. Сана саламлаканӗ вара чӑваш халӑх артисчӗ Людмила Семенова. Салам пултӑр, салам, тӑванӑм. Ҫав пекех илемлӗ эсӗ паян ҫак илемлӗ чечексем сире валли пулччӑр. Ах, тусӑмӑрсем ҫакӑнта зала кӗтӗм те паян мӗнле атмосфера. Ирина хӑйӗн илемлӗ юррисемпеле сире паян савӑнтарать, ҫапла вӗт-ха. Эпӗ пӗлетӗп эсир хӑвӑрах ҫыратӑр сӑмахӗсене те, кӗввисене те. Паян пӗтӗм халӑха паян савӑнтараҫҫӗ. Апла пулсан эп ҫак вӑхӑта каласа хӑварасшӑн. Тусӑмӑрсем, вот пурнӑҫра тем те пулать. Больницӑна лекрӗм. Больницӑна лекрӗм те ҫак хӗрача пычӗ те ун чухне ӑна палланӑ эпир, палланине те астумастӑп. Вон палланӑ та пуль. Пычӗ те манӑха сире мӗн кирлӗ, ӑна кирлӗ мар-и, кун пек тумалла мар-и, кун пек тумалла мар-и тет. Ну, хӑйӗн ӑшӑ кӑмӑлӗпе чунтан тухакан сассисемпеле, ӗҫӗпеле пире пулӑшрӗ. Ҫавӑнпа та эп сире питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Юрлӑр ҫак сцена ҫинче, савӑнтарӑр халӑхсене. А эпир вара тӑвӑлӑн алӑ ҫупса салам кайрӑмӑр юрӑпа! Тавтапуҫ. Таянам, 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 эп ҫумма ачашӑн. Таянам, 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 ан васка тархасшӑн. Ҫӗнӗ ир пуҫланчӗ, ҫут тӗнче вӑранчӗ, тутлӑ ыйхӑран. Сар хӗвел ҫӗкленчӗ, саламне вӗҫтерчӗ ӑшӑ кӑмӑлтан. Хирӗҫӗп йӑл култӑм, кантӑка яр уҫрӑм, ӳкӗнелем. Ҫунатланчӗ чунӑм, юхрӗ ҫепӗҫ юррӑм, мӑшӑрӑм итле. Эс мана савса, куҫӑмран тинкер, пӗр-пӗрне шанса ӗмӗте йӗрлер, самани анчах татӑрччӗ чипер яланах. Таянам, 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 эп ҫумна ачашӑм. Таянам, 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 юратса кана. Каласам, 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 эп телей саншӑн. Каласам, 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 ан кӗттер мана. Чӑваш халӑх артисчӗ Людмила Семенова! Эпир вара юрлама ташлама чарӑнмастпӑр, пирӗн концерт малалла Тепӗр пырать. хӗрӳллӗ салам. Эпир хаваспах сцена ҫине Раҫҫей Чӑвашсен наципе федераци автономийӗн хастарне Чӑваш Республикин физкультурӑпа спортӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне паллӑ спортсмена Олег Захарова хӑпарма ыйтатпӑр. Ирина Таргашӑн сире те сцена ҫине йыхравлатпӑр. Саламсем тата ҫитрӗҫ. Салам. Мускавсем те ҫитнӗ кунта. Находясь в Чувашии, не смог не приехать, не поздравить замечательную, красивую девушку, нашу певицу Ирину Пономареву. Поэтому дальнейших успехов ей. Проходит очень много мероприятий сейчас в Чебоксарах. Я только что по спортивной части прошли финальные у нас там поединки, схватки. Вот, сегодня в «Спартаке», стадион «Спартак». Вот, поэтому после этого сюда прибежал. Здоровья тебе, успехов, счастья, любви. Много-много детей. Тавтапуҫ пенсие тухсан ачасене малалла тӑвӑпӑр ӗнтӗ. Халь скоро, скоро ҫуралать. Тавтапуҫ. Олег Захаров чемпион мира вырӑсла каласан тӗнче паттӑрӗ. Пирӗн чӑваш тӗнче паттӑрӗ Олег Захаров сирӗн умӑрта Мускавра пурӑнать. Мускав общество культуринче питӗ активлӑ хутшӑнакан ҫын, питӗ вӑйлӑ, хисеплӗ, кӑмӑллӑ ҫын. С праздником Чебоксаров всем! Ну, я халь Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Ирина тӗнче паттӑрӗсем саламланӑ хыҫҫӑн санӑн тепре савӑнса юрламалли кӑна юлать. Ҫапла. Ирина Пономарева. Халь тӗнче паттӑрӗсене халалласа ӗнтӗ тепӗр юрӑ. Сирӗнпе пӗрле айта парнелетпӗр, пӗрле юрлатпӑр. Тархасшӑн. Чунра мӗн пулса иртни ҫинчен каласа парап ҫак юрра. Юрату ҫинчен шутламан, сасартӑк туйӑм килессе чухламан, юмахри пек илем вӑхӑта пӗтерессе пачах та куҫарман. Тымарлӑ пулчӗ ман юрату, тен ытларах шӑвартӑм пуль хунавне, кӗтмен ҫӗртен ҫитсен ҫухату. Чарма пӗлмерӗм хам та савнине. Чун кашкарать, чун макӑрать, чун юратать. Чунӑм ҫунать, ҫулӑм вутпа. Чун вӑрханать, чун ыратать, суранланать. Чунӑм шанать, чун вӑрланать, эсӗ ҫукран. Чӑн юрату ҫинчен шутламан, каҫпа ирччен куҫҫуль ҫук юхтарман, анчах тӗсесен туйӑм пуҫа. Ирӗклӗ шелсӗр темшӗн тыткӑна, вӗсем савнипе тетӗп сана. Турра савса каҫарӑп сан йӑнӑшна, шӑнса пӑрланнӑ ман чунӑма. Эс ирӗлме ҫитер ҫеҫ вӑй-хална. Чун кӑшкӑрать, чун макӑрать, чун юратать. Чунӑм ҫунать, ҫулӑм вутпа. Чун вӑрханать, чун ыратать, суранланать. Чунӑм шанать, чун вӑрланать, эсӗ ҫукран. Кӑшкӑрать, чун макӑрать, чун Табаев. Тепӗр юрӑ сӑвви Альбина Юратун. Табаев кӗвӗленӗ юрӑ юрату ҫинчен. Мӗн-ма сана, сана чунтан юратрӑм-ши? Хама паратӑп кунсерен ҫак ыйтӑва. Мӗн-ма кала-кала асапланатӑп-ши? Ма кӗвӗҫӳ сӑлтавсӑр хуҫрӗ кӑмӑла? Эс манӑн ырату, чунра сан сӑнару. Пуҫа пӑтраштарса, тавлашса, тулашса, тӑвӑл тулчӗ чунӑмра. Эс манӑн юрату, сӑваплӑ сан яту. Епле санӑманам, ӑнланам, йышӑнам, мӗн тӑвас-ха туйӑмпа? Ҫук манаймастӑп сан сӑнна, сан ытамна. Мӗнле мӑн ҫӗнтерес-ши кӗвӗҫ туйӑма? Эс каласам мана, эс пулӑшсам мана. Текех ҫунтармӑп эпӗ вутлӑ чунӑма. Эс манӑн ырату, чунра сан сӑнару. Пуҫа пӑтраштарса, тавлашса, тулашса, тӑвӑл тулчӗ чунӑмра. Эс манӑн юрату, сӑваплӑ сан яту. Епле санӑманам, ӑнланам, йышӑнам, мӗн тӑвас-ха туйӑмпа? Эс манӑн ырату, чунра сан сӑнару. Пуҫа пӑтраштарса, тавлашса, тулашса, тӑвӑл тулчӗ чунӑмра. Эс манӑн юрату, сӑваплӑ сан яту. Епле санӑманам, ӑнланам, йышӑнам, мӗн тӑвас-ха туйӑмпа? Эс манӑн юрату. Тавтапуҫ. Юратӑр, юратӑр чунтан тепӗр юрӑ сире валли. Эсӗ. Ҫутӑ уйӑх мана салам каларӗ, Ҫӳлти ҫӑлтӑр чунӑм канӑҫ памарӗ. Мӗншӗн-ши эсӗ темшӗн каларӑн, Ҫук юратмас, ҫук юратмас. Эсӗ, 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 манпа